Right, so ndikufuna tipange part 2 of which Ambuye ndiye mzimu, right? So tikamakamba zotino tili pansi pa ndani? Pa Yesu Khristu, eh? Mwina zina sizimamveka, komano nkhani ndinena kuti no, tiye tioneni pangano chakale tikamakamba za ufumu wa Yesu Khristu, right? Tikamakamba za ufumu pafunika kuti mfumu, eh? Yes, siyonso? Yes. Ufumu wa dziko la Malawi, ndalapise, ufumu wa dziko la Malawi ulipo, eh? Malawi ndi ufumu. Okay, anyways, komano just an example, ufumu wa dziko la Malawi, oye, ndi ufumu, eh, dziko. So oti ngamba kumudzi pamakhala ufumu, right? Ufumu uja umakhala pali mfumu, eti? Mfumu ine imakhala ili ndi anthu, eti? Aningala mfumu amalamula, eti? Kuti ufumu uyende bwino, anthu azimvera zimene munthu akutani, akunena. Koma pamakhala anthu ena asamva, ndi kumakhala no zilango, siyonje, eti? Na umene ndi ufumu. Now tiyeni maiko a dziko lapansi. Maiko a dziko lapansi amapanganso the same format. Dziko la Malawi pali president, eh? President yo amalamulira anthu, eti? Kuti zinthu ziyende, pali Malawi Penal Code, eh? Anthu amafuna azitsatira malamulo apansewu, malamulo a chipatala, malamulo aku sukulu, malamulo aku ntchito, zambiri. Chinense chindi cha malamulo. Ndiye kuli ma bodies osiyana, ngati malamulo opereka msonkho pali MRA, eh? Malamulo apansewu pali a traffic, eh? Malamulo oti mene umakhalira ngati nzika pali achani, apolisi. Malamulo kuti no, mene umakhalira kuti no, munthu wachoka kunja kwabwera kuno, kula immigration, eti? Amwene, pali malamulo ambirimbiri, enanso tomwe simukuziwa, mwene maso aso koma simukuziwa eya. Ndi pali body imene imayang'anira konsekwe malamulo akatangale, ACB, eti? So pali zimalamulo chonchi zambirimbiri. Ndi pali anthu ena tuno ndi mizwanya imene imafuna iziyang'anirano malamulo onsewo, amene amati ma judges. Otino anthu onsewo alakwisa, amafuna apite kuti? Kwa majaji. Tinozenepe anthu kuti no ziyende bwino kwambiri. Alipo amene ali pamwamba pa malamulo? Ayi, palibe amene ali above the aliyense. Amasendera chani? Onakhala president amasendera chani? Olo majaji omwe amasendera chani? So the biggest thing mu mfumu ndi chani? Malamulo. Malamulo amakhala center yachina chilichonse. Ndikhulupirira tinozenepe. Na ndifunsefunse, zimagwira kona amayika ma prison, eti? Chabwino, mayiko enawo zimagwira kona amayika army kuti iteteze against dziko yani, dziko lino. Tino so system imeneyi naturally even anthu adziko lapansi simatani, simagwire yayi. Tinozenepe ndi Akhristu okha amakhulupirira kuti imatani, imagwira. Koma tikaona mwene motonano Mulungu ndifukwa chani anayika stop gap? Stop gap timayiziwa. Anyways, inenso sindikuziwa bwinobwino, mwana ngati ukuiziwa. Kono khandireya kuti no, mukutani, mukukonza chinthu, eti? Tinozenepe ukama ine ndimemba mabuku, so what I do is ndimapanga draft. Andipesenepe ndikapanga draft, simakhala chinthu chizakhala chimodzimodzi imene chili draft ija. Imangothandiza kuti no, ndikabwera ndizapange slot zinthu, nthawi china iliyonse pa draft ija. Tinozenepe komano ndikapanga draft ija, ndimatha screenshot ya cover page kuti anthu angozaona kuti no, buku likutuluka. Ndipakanso screenshot ya table of contents, nazo kuti no, buku likutuluka, zokhalamo ndi izizi. Tinozenepe so Mulungu anakhala ngaweka draft pa Sinai. Tinozenepe Chipangano Chakale was a draft ya the reality ya chinthu chomalizika chimene chikubwera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Koma anthu ambiri ali pa draft paja. Tinozenepe, right? So we are seeing that no, system ya chilamulo ichi anayika chifukwa chani Mulungu? It's because anthu amene ayosatembenuka, tanaona kale, amakhulupirira ndiwo nana. Okay, akulu, simachosadiso, inonso muchosedidiso. Wapha iwenso utani? Ukuledza, asufuna uve, iwe utani? Ugendedwe. Makolo akambe ugenda. Wachita chigololo, agwira kazi, aphedwe, iwenso utani? So it was, amwene, do you need to tell munthu arashisakulu mukachite golo tikuphani? Amene ndi olungama ameneyo? Hayi, solungama. Okay, mene lili chonchimo, chinese chikuyenda bwinobwino. Nene ngopeza tino foni atani, yasowa. Manifesere next time ndikalamulo osaba chani, phone. Phone inakanabako chani. And remember ndinapita kuchipatala china chake, ati osatani, ati osamalavulira pasi. Ah, muno. Momwe anthu amalavulira pasi, pamene jabula chisaidi atayikapo osalavulira pasi. Muno munthu otani amene amalavulira pasi kunoko? Nenoro mwina anthu ena akhala anyasidwe nalavulira yadi, safuna ameze malavulo awo kuchipata, mwandipese. So lamulo limabwera kuti no, ipange regulate behavior, sikubwera kuti mpangise munthu akhale woyera yayi. Mutinozeneve, right? So Mulungu azoti anthuwa na anthu osamva, ndiye ndikaya malamulo kuti apange regulate chani? Behavior yawo. Komanso anthuwa sakupesa, ndapase malamulo ena amene ataonesereyo ndi anzeru, maona. So malembo akapanga anthu akuti no, akhale anzeru. Mwanu mwaweruzo akapanga regulate behavior yawo, ukapanga chiuphera, ukapanga chiutani yeti. Malamulo 10 akuwathandiza anthu akuti naziwe chiyero cha ndani? Cha Mulungu, right? Malamulo azinsembe akuwathandiza anthu amvesese uthenga wabwino umene uzakhazikitsidwa mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Ndikhulupirira tinozenepe. Koma zonse zili maphunziro chabe, si chenichenicho iyayi. Tili limodzi eti? Right, now let's go to Genesis chapter 19. Genesis chapter 19 verse 5 waliya. Usati Genesis, pepana, Exodus 19 verse 5. Pepana kwambiri. Exodus 19 verse 5 alibani? Exodo 19 verse 5. Ndipo tsopano ngati mumvera mawu anga, ndithu ndikusunga chipangano changa, ndidzakwesani chuma changa chapadera koposa mitundu yonse ya anthu, pakuti dziko lonse lapansi ndi langa. So akuti akuluakulu, mundimvere zimene ndikutani, ndikunena. Chipangano chani? Ali satani amvere. Koma chipangano chatsopano kodi kumvera kunati? Ayi, akuti yani? Ndidzatumiza cha Khoswe, azakuphunzitsani inu chani? Choonadi chonse. Mwandimvesa inewe? Tili moze, right? 10 verse 5 aliya, verse 6. Okay, 10. Oh. Verse 6. Ndipo ndidzakwesani ufumu wanga wa ansembe ndipo mtundu wopatulika ndi mtundu wopatulika. Awa ndi mawu amene ukayankhule ndi ana Israeli. So akuti ndidzakwesani ufumu wa anthu achani? So Aisraeli anali ngati chani? Ufumu, yes. Mufumu munali chani? Malamulo eti. Mufumu munalinso chani? Mfumu amene anali Mulungu, amene amalamula kudzera mwa ndani? Mwa Mose, si choncho? Ndikhulupirira timazene imene chiyani? Chipangano chani? Chitayise chimene amanena Mose chimakhala lamulo kwa iweyo, ufuna usatani. Iweyo ngati ukupanga makani, ukaphika tsiku la Sabata, anthu akugenda, ufera pati pompo. Ukangoti upange referendum akaya tivotenso, akhale iweyo ndi achina Nadabu ndi Ahimu, nonse mu ng'amba ikutengani, mukuthera pati? Kunebeko china chilichonse ya chokuti no, chosokoneza. Iweyo ngati ukusokoneza, ufa basi. Aliyense amafunika kuti akhale utani? Womvera, which was the type ndi amene aliyense ali mwa Khristu akhala anthu amene ali limodzi ndi ndani? Ndi Khristu. Ndikhulupirira tinozenepe. That's the reality. Tinozenepe. Now anyways, let me just read ka verse ina yake sanapitirire. Yesaya 30 verse 20. Yesaya 30 verse 20. And Yesaya ndi mwina buku lina imene mmakhala zinthu zambiri zabwino za chipangano yani chatsopano, ngakhale chipangano ili. Anyways, Exodus 30 verse Yesaya 30 verse 21. Yesaya 30 verse 21. Yesaya 30. Verse 21, yeah. Yesaya 30 verse 21 aliyani? 30 verse 21 aliyani? Verse 21. Ndipo makutu ako adzamva mawu kumbuyo kwa iwe akuti, "Njira ndi iyi, yendani mmenemo." Kutembenukira kulamanja ndipo kutembenukira kulamanzere. Ati makutu ano anasamva chani? Mawu. Ukafuna kutembenuka kumanja kapena kumanzere, ndeti sikuyenda njira yotani? Yopapatize. Ati ukafuna kutembenuka kumanja, ukafuna kupita ku extreme ya kumanzere kapena extreme ya kumanja, umva mawu kuti njira njiri. That's the new covenant. Ndikhulupirira tinozenepe. Mulungu akhala atiyankhula ife, sizoti pamene mu new covenant, ah, abanthu apangene ise ndikufuna. You are free yet mono freedom yako iwononga chikhulupiriro chako. Ndikhulupirira tinozenepe. Ndimapanga research, ningopereka chitsanzo, ndimapanga research za insecurity eti, awo ma scammers amatha kulowa mfoni mwako, kulowa m'PC mwako yani, because now ndikuyuza PC, eh? I do not want munthu andipange scam, andipesa inepe. So nimuona ma extensions ena amene umatha kupangadi ku web browser ngati achina Chrome chani. Ndepeza tino ndapanga spend almost 3 hours yatani yadusa ndikupanga search zili. Now those are not necessarily zinthu zoyipa. Ndipesana ndimapanga search how AI ungayuze AI just to improve quality delivery ya zomwe tikupangaze. Now I did that tsiku loyamba, achiwiri, achitatu, achi4, and I kept doing that. And you know what happened, eh? Ndikamapemphera, the stuff zimabwera ndizokhazokha zija mawangiratu cloud china yese ndikupanga kuti no, even ndikakhala ndipemphera kuti ah, una baba ndipanga yani ino sopano mona tino kupezeka kwa Mulungu in what I'm doing is not there, because my mind, malinga langa unangozayisa zinthu za cyber security chani zambiri. Mandipesanepe? So am I free kuti nthapanga search za cyber security? Ndili free, eh? One of that freedom ndikuipanga abuse. Mandipesanepe? Mwana uyo atakhale ni mwana azaka 2, muzatase usasunthe, asunthaso ndikudai ndikutsina adasi akangosita iwe ere. Okay, ndingopereka example, eh, mwana nkhani ndina kuti no ndimuopseza ati ya asatani, komano amweni mmene makhala ndakuzana musasunthe. Mandipesanepe? He's free, 100% free. Mandipesanepe? Koma mwana wakula kuti he is mature, tino sakupanga abuse freedom yake ichi. Ndikukhulupirira tinozenepe, right? So amene ali mwa Khristu Yesu uli free eri. Mano ukapanga abuse freedom yako ichi, umapanga destroy chikhulupiriro chako. Ndikukhulupirira tinozenepe, right? So pamene ipangano yakale anali ngati tiyane ndi amapangidwa control pena paliponso. Pamene ifeyo takula, we have that reality, tikuvesesa tili mwa Yesu. Ono zimene amapanga restrict anthu awawazi eri, tingozimvesesa the principles in the reality, because ngati sitimvesesa tikangana munthu wamkulu amene wapanga zinthu zosapanganika, munthu amene ali wamkulu kumangokuwa mutchalichi chani, anthu sakapita kukamutsina yayi, komano saonesa ati ndi wanzeru yayi. Manipeseni? Munthu wamkulu azingoyendayenda pita sogolo wakatani kudakuwa bwanji kuti osankhala pansi bwanji. Manipeseni? I remember panayi akulena yake ati ndi akwaya master akuimbisa nyimbo mopunda munthu ngati apanga za Jet Li. Seriously, ine ndamwati dai wanji kodi ino umakhala ngati wamanya zino ndinene kono iyo ni mkulu. Ah, say no, eh? So ukakhale wenu munthu uli mwa Khristu, ukukula mwa Khristu, it means uli free eti. Kwano freedom iyo usayipenge chani abuse. Ifatu ukayipanga abuse uwononga cha chikhulupiriro chako. Ningopasani chisanzo eti. Chipangano chakale amuzati no munthu amene okay, nali chani, okay, yes, example, eh? Usadye cha zamwazi ndi chani mafuta, eh? In Christ you are free, eh? Now let's say not no ukudya zamafuta, right? No one condemns you, yet. Kumano what will happen 2 years down the line? Uyamba udwala BP, yet? Udwaso chani diabetes. Na munthu amene akudwala angatumikire bwino bwino? No. Mwandipesa? So you are free, komano ukuwonongana chikhulupiriro, because ukamba kudwala petition yayikulu pa mapemphero ako ikhala chani? Ndifuna ndichire. Nthawi kutalika chikhulupiriro chako chikudyeka so pati, so you're destroying. So you utazayang'ana wekha. Even amawuza tino usaponde dzanja lako la sabata upanga zinthu zine. Naletse la sabata afika ana ndingopanga ine simene ndikufuna, ndili pa intaneti, ndili pa chano. Anyways, example, eh? What will happen, zinthu zawo zomwe ndizitenga lightly sopano. Ineyo I will still prepare for the Sabbath, eh? Ndipangiratu zakudya what, eh? Understand, eh? Because I know now nosizoti pano pa ndikapanda kupanga pemene ndikupanga pema mandeti ndingopa panda mwalira iyayi eti. I'm not a kid to know anati basi amene mupheni palibe samene atamanya zimenezozo eti. Mono if I don't treat the Sabbath with respect, zinthu zawo zomwe zisiya kukhala appealing kwa ineyo eti. So you are free eti, pano osanonga nyani freedom yanu, eh? Ndimafuna ndipeze verse yake. Chipangano chatsopano. Tipite ku 1 Korinto chapter 6, muna verse ithaudapa 1 Korinto 6 verse 7. Verse 12, eh? 1 Korinto 6 verse 12. Tiye. 1 Korinto 6 verse 12. Verse 12. Yeah. Zinthu zonse ziloledwa kwa ine, koma si zonse zipindula. Zinthu zonse ziloledwa kwa ine, koma sindizalamulidwa nacho chimodzi. Maona amenepe. So zomwe ndimafotokoza nkhani yake nditi nimeneyo 1 Korinto 6 verse 12, right? Osa, yeah. Okay, so nduzane ndisuti. Anyways, so teni tipite ku lesson yathu. Ndilo kuyankhula da zimenezo because I know now tuno ukamba kufotokoza kuti no uli pasi pa chipangano chatsopano. Anthu imene imamuno maona akulu acha ati basi tizipanga chigololo. Manipese, I don't know kuti no where tikuzitenga patipo. Eri? Munipesa unepe. So anyway, so ndifuna ndipange nip in the bud. Ndifuna ndivesese chinthuchi. Right? Tiyeni tipiteni ku ufumu wa Mulungu. Chipangano chakale ufumu makhala a David. Siyonjo. Mwenye kwanso pano mwana wa David ni ndani? Yese amene akulamula pa mpando wachani? Wachifumu. Kutiko. Ati David anafa, sanadani? Sanauke. Komano uyu Yesu uyu aukisida ndi amene ali mbuye amene akulamula. Machitidwe chapter 2 sizo anafotokoza Petro. Right? Now tiyeni amene kuona. Ndi wona m'buku la Manda la Mateyu kena wapita no ku Luka. Kuvesa za ufumu andani wa Mulungu. Tiyeni amene ku Mateyu. Ndiye ndifuna muzoyenga mwanyangwe. Mateyu chapter 3 verse 1. Chapter 3 verse 1. Mateyu chapter 3 verse 1. Mateyu 3 verse 1. Yeah. Ndipo masiku aja Yohane Mbatizi nalalikira m'chipululu cha Yudeya, nanena, tembenukani mitima, kwa ufumu wakumwamba wayandikira. Okay, ziko mwambiri. Mutembenuke chani? Ufumu wakumwamba adani? Uthenga wa Yohane ndiye uti umenewo. Nikuona Yesu tionanso mavesi ake. Yesu anati no anthu osewa wamkulu ni ndani? Ndi Yohane. Tinaona pa tionanso vesiyo tiona. Mwana nkhani yakulu ndiona tuno Yohane anali munthu woyambirira anayamba kufotokozera za ufumu wa ndani? Wa Mulungu. Kuti watani? Wayandikira. Zilingatana kuti no chimalekati Yesu azabwere. Chimazenewe. Mwana tikapita Mateyu chapter 24 verse 14. Atothenga wabwino wachani? Ulayide dziko saya? Kera chimaize satani. And how shall we not know chimaize chafika? Talalika chani? Uthenga. Now verse 15 so pano response ya anthu andani a Mulungu. Mukozana nacho nyasa chopululutsa chili cha imamu chani? Maolera. Amene ali mu Yerusalemu mutani? Muthawe, right? Now let's look at the reality now. Eti? Yerusalemu amayimira chani? Paja Yesu pa nthawi anatino Yerusalemu ndi wabwinje watani? Wausiye. Mwazi wonse wa anthu amene anaphedwa kale ukuli pa ndani? Pa iwe. Yes. Tilimoza kwakule. Tikapita ku Babulo ndi chani mechi? Chivumbulutso chapter 18. Akuti no ndipo nkhondo zonse zimene zinali pa dziko lapansi mwazi uli pa ndani? Pa iwo. Mwanjira ina Yerusalemu anasanduka ngati chani? Babulo. Chipembedzo chotani? Chakugwa. Siyonjo? Right? Tikaona Aroma, Aroma akuyimira cha amene anabwera. Aroma akuyimira maiko a dziko lapansi, maufumu a dziko lapansi. Eti na tikaona the reality, tikaona no Aroma mafumu a dziko lapansi anabwera ndi kuzayima kunja kwa chani? Kwa Yerusalemu. Uno amatchedwa sokotani? Oyera. Ndi chinayi signal kwa Khristu atuluke muti Yerusalemu. So at the very end of time, eti dziko lapansi kufunika ziyike malamulo amene kwa iwo ndi interest yawo. Tinozenepe? Kumaona zimene zikususiratu ndi Chikhristu chenicheni. Tinozenepe? Koma ndi Chikhristu chakugwa chizalola kuti zimene zitani? Ndi Akhristu enieni afunika atuluke mu systems onse angatati. That's why natino akuti awa ndiyo anamwali patisana desene ndani ndi akazi. Ndikhulupirira tili tinozenepe? I've done a small explanation on power ya uthenga wachani wa ufumu. Ndikhulupirira tinozenepe? So munthu apita akazipanga studies zinthuzo. Komano nkhani ndinena kuti no. So uthenga wa ufumu uli very important mpaka to the end of time. Tosefe tili muti Mu uthenga ndikukhulupirira tinozenepo pe. So Yohana anayambira kulalika uthenga umenewo, kumwamba tani wayandikira, siyonso na wachiwiri kulalika uthenga anaye ndani? 10 Mateyu chapter ena Yesu, eh? Kitati pasene verse yono soma Mateyu chapter 4 verse 17 akuti chani? Mateyu 4 verse 17 ali chani? Verse 17. Yeah. Kuyambira pamenepo Yesu anayamba kulalikira ndi kunena, "Tembenukani mitima, pakuti ufumu wa Mulungu wakumwamba." So wachiwiri kulalika uthenga ufumu anaye ndani? Yes, tilimozenewe na wachitatu anaye ndani? Mateyu chapter 10, Mateyu chapter 10 verse 1 akuti chani? Ndikhulupirira mundisatire, tikugwiritsa ntchito buku limodzi lokhe. Mateyu 10 verse 1. 1. Verse 1. Ndipo pamene iye anadziyitanira ophunzira ake amakumi ndi awiri, anampatsa iyo mphamvu pa mizimu yoyipa, yakuyitulutsa ndi kuyichiza nthenda iliyonse zofowoka zake. Tere dumphani 10 lino verse 7 aliya. Verse 7. Ndipo pamene muli kupita, lalikani kuti, "Ufumu wakumwamba wayandikira." Akuti pamene mukupita mulalike kuti ufumu wakumwamba tani. So akuyamba ndi ndani? Yohane, kenako Yesu eri, right? Kenako nda ophunzira ake. So mission iyi ndiyofunika kwambiri kwa Yesu. Now mumve commentary ya Yesu. Ine sindikuphunzitsa china iliyonse, mumve commentary ya Yesu. 10 Mateyu chapter 11. Mateyu chapter 11 verse 1. Yohana akukayikira kuti ndiyeyo kapena adzawina. Tikumbukire fano Yohane pokamba zati mneneri yakhulupirira tino amene abwera za chosakwana kwa Aroma ndiye sanauze tabwera zonse mwaona muta mukamuza Yohane. Ndi akamuza Yohane awuzati Yohane aphedwa eti. Ndiye Yesu muzo munthu akamaphedwa anthu amayankhula zimene munthu anachite. Ndiye Yesu akuyankhula like zomalizira za Yohane. Ndikhulupirira tinozenewe, right? Now pa Mateyu chapter 11 Yesu akukamba verse 7 aliyani. Ndipo pamene iwo anali kumuka, Yesu Teni ngupitirizani basi. anayamba nena ndi makamu a anthu za Yohane, "Munatuluka kunka ku chipululu kukapenyanji? Bango logwedezeka ndi mphepo kodi?" Ati ine munachoka kupita kuchipululu. Now Yohane samakhala mtown, eh? Amakhala kuchipululu. Ndi anthu amachoka mtown kupita kuti kuchipululu ukamona ndani? Ndatuno mukaona ndani? Mukaona bango logwedezeka ndi mphepo? Na Yohane samagwedezeka ndi china chilichonse. Olama zati Herod ndi former town ndipa samagwedezeka naye. Ana amalalika mpaka Herod amachita zati uyu munthu aunene ineyo, koma amaopa kuti akatani akamati chimene akuyankhula yonchimu unontamanga apanga bwanji, amapanga mantha because amayankhula ni Mzimu Woyera, the first man kulalika za ufumu wachani? Wa Mulungu. So Yohane samagwedezeka ndi mphepo ina iliyonse yayi. So Yesu akuyankhula ngati mwa sarcasm, eh? Manipesa sarcasm ndiwizwe umayankhula no mwina munthu ada mwene mwayeratu imene imakhala sarcasm, umakhala ufotokoza the opposite extreme ya zimene zilili, right? And ine nthawi zamene monda kugwiza ntchito sarcasm pafano imathandiza munthu amvesese, right? Tendalo yani. Yes. Pitilizani vesi nayi pa verse 8 10. Koma munatuluka kukaona chiyani? Munthu ovala zofewa kodi? Ayi, Yohana amavala zofewa? Avala chikopa chibelt ba wachimanga, eh? Samavala zofewa zina zizi zonse yani. So Yesu akugwiza ntchito sarcasm kuti anthu amvesese point imene akutani akufuna anene, and that's why nimagwiritsa ntchito sarcasm, right? And sarcasm nthawi zimene imakhala yosekesa mwano point simakhala point imafuna no munthu amvesese the extreme end tinozenepe. So mwina anthu ena anthu amadaba style ya delivery yanga inasintha. I try to follow this. So Yesu atuno munakaona munthu amavala chofewa, anthu achita zatuno sichofewa ai. Mwinanso anthu ena amasekerera apo, akunanya sina chofewa eti. Tiye ndauli chanu, tiye mpiriza. Verse 8. Yeah. Ningoibwerezazo. Yeah, muzingopiriza, musamabwiriza sitiyeni. Onani, akuvala zofewa ali nyumba za mafumu. Ana amene azovala zofewa ali nyumba zachani? So Yohane sanani notenu yotino ane maprofeta ale nthawi amavala nsapato yosongoka, kajaketi amete seda eti amakhala mofana ani majaketi amakhala onyezimira. Yohane sanali oteno yayi tinozenepe. 10 akuti chani? Verse 9. Verse 9. Koma munatulukiranji? Kukaona mneneri kuti? Ehe. Indetu ndinena kwa inu, wakuposa mneneri. So Yesu ati no, Yohana anali kuposanso ndani? Mneneri, right? So Yohana anapambana pa level ya chani? Ya mneneri, right? 10 ndaliya. Verse 10. Uyu ndiye amene kunalembedwa za iye kuti, onani, ine nditumiza mthenga wanga pa nkhope yanu, amene adzakonza njira yanu m'tsogolo mwanu. Pali nyimbo ina kanthu amayimba, "Konzani njira ya Mbuye." Wayenza nyimbo imene, konzani. Nyimbo imene ndi nyimbo ya ndani? Ya Yohana. Ambuye amene ndi ndani? Yesu. And ndi verse ya Chipangano Chakale. Ambuye Chipangano anayimika Lord. Lord kumira yani? Yehova, eti? So napanga ulalike na Yehova nafukonsenso mwanikhanire tuno Yesu kwa Heberi akuti dzina loposa ndani? Dzina ake ni ndani? Yehova. Tili nebe, tili limodzi. His name ndi Yehova, chifukwa chinawo tuno ali ndi moyo mwandani, and Yehova amakuthandiza iye amene ali ndi moyo mwandani. So a Yohane akukonza njira kuti anthu akamwone ndani? Mwana wa Mulungu amene ali ndi moyo mwandani? Mwa iyeka. Ndikhulupirira tili limodzi nebe. And tikapita ife ndikuloti ati Yehova anasisa moto kuchokera kumwamba kwa Yehova, ere? Ndikuwerenga from English panga translate Chichewa: "The Lord rained fire from the Lord in heaven," ere? So tozatino Jehova ndi Atate. Mano this title apekereso wandani? Yes, Yohane 5 verse 26, eh? So amene akukonza njira ya Ambuye ndiye ndani? Yohane. Palibepo amene anapangako chimenecho ever of all the prophets. Tendauli ya Verse 11. 11. Inde ndinena kwa inu, sanauke wakubadwa mwa mkazi munthu wamkulu woposa Yohane Mbatizi, koma iye amene ali wochepa mu ufumu wakumwamba amkulira iye. Aha. So kwa aneneri onse palibe wamkulu kuposa ndani? Yohana naye kuposa adani onse. Mose ananenere. Yohana amposa Mose kwambiri kutalitali. Tinozenepe now Mose anakumana ndi Mulungu face to face, eri? Mose atafa anapita straight kuti, and pa nthawi yayi Mose anali ali kumwamba, eh? Komano ngakhale zili choncho, Yohana nakuposa ndani? Anditiona chifukwa chake. Tinozenepe, and even Mose ndi Eliya si aja anabwera kwa Yesu kumulimbikitsa kuti mission yake isata isakane. So there is something great. Even Mose ali kumwamba amwene, Yohane ndi wakuposa ndani? Ah, it means uthenga umene akunyamula ndi wakulu kwambiri. Uthenga wa ufumu ndiye uthenga wabwino. Tinozenepe, and uthenga uwu umene tikulalika mpaka kumapeto achani? Anthawi. And chimene chichitika pa dziko lapansi chimene chipanga signal anthu tuno akuluakulu ndi nthawi yoti tiyime pachoonadi, ngakhale atatichonse ma systems a ma denominations osadziko achani, because of the same message, right? And that thing akuchitcha the abomination of desolation. Tipanga comment on it later. Now ndali yani? Verse 13 aliya, verse 13. Okay, verse 12 10. Ndipo kuyambira masiku a Yohane Mbatizi kufikira tsopano lino, ufumu wakumwamba uli ukangamizidwa, ndipo okangamirawo aukwatula ndi mphamvu. So kuyambira nthawi ya Yohane ufumu wakumwamba wamba utani? Ulalikidwa, ere? Tiyeni. Pakuti aneneri onse ndi chilamulo chinanenera kufikira pa Yohane. Ndipo ngati mufuna kulandira, uyu ndiye Eliya amene amati akudza. Mwapaona amenepe? So Eliya amene anali akudza naye ndani? Yohane, yes. Tinonsenepe, so tiona nawo tino Yohane analalika uthenga waukulu, koma aneneri onse mpaka Yohane, aneneri onse ntchito yawo inali mpaka ndani? Yohane. Komano kufika nthawi ya Yohane ufumu wa Mulungu wamba utani? Ulalikidwe, right? Ndimafuna ndipereke chisanu. Let's go 10, ndingopangira timene nthawi iwala. Aroma chapter 3, ndifuna ningopangira to point iyi, nthawi iwala, koma ningoya kusogolo. Aroma chapter 3 verse 21 ati chani? Aroma 3 verse 21. Verse 21. Koma tsono chilungamo cha Mulungu chaoneka chopanda lamulo. Chilamulo ndi aneneri achitira ichi umboni. Right, now ndifuna chicha chiyero mchichadi. Chilungamo. Okay, chilungamo muchizungu ndi righteousness, eh? Right, so chilungamo cha Mulungu charani? Chaonekere. Now ukwatuza ife now chilamulo ndi aneneri zinali mpaka nthawi yandani? Ya Yohane, eh? Koma kufika nthawi yano ipita uku chikulalikira ndi cha ufumu wa ndani? Wa Mulungu, eti? Na ukuku Paulo akupanga just pang'ono ndinena kuti chilamulo ndi aneneri ziri kuchitira umboni chani? Chiyero cha ndani? Cha Mulungu. So tikamakamba zinthu zonsezi zilipo mpaka nthawi ya Mose, chimene tikupesa ndi chichi: tikamakamba all that Mose analemba ndi kuchita, eti, zonsezi zimanenera kuti no azakwanitse ndi kukhazikitsa zimene ndi nani? Ndi Yesu. Tili tikamaona zonse zimene aneneri anapanga, zonse zija zikuchitira umboni ndani? Yesu. But reality, chogwirika cha zonse zili ndani? Ndi Yesu. Ngati ufuna upeze chiyero, uchipeza mwa ndani? Mwa Yesu. Ukapita ku chilamulo kapena ukapita kuzolemba za Mose, even malamulo 10, eti, zonse zingochitira umboni za ndani? Za Yesu. Ndikhulupirira timozenewe. Komano ukafuna chiyero kuti apapa chiyero pali makosana amasungabe mafeast mpaka lero, no, panopezenepe, no, because sizingawupase chiyero china chilichonse. Chiyero chilipo chopanda aneneri, chopanda chilamulo. Chilamulo by malamulo mabuku andani? A Mose. Chimozenepe andipo Mulungu anamfunsa tino kuti lamulo lalikulu ndi liti mu chilamulo? Anati uzikonda ndani? Mulungu wako. Tikamakamba za chilamulo, tikamba zolembera za ndani? Za Mose zonse. Ndikhulupirira timozenepe. So chiyero chikubwera popanda kuti wapanga china chilichonse, ndi chiyero chimene chikubwera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu, right? Komano chiyero chikakhala mwa iweyo, moyo wako kutani? Ukusinthika, because munthu watakhala tino ndi mwana, akuzibibira, akuzitani, akamakula izazindikadi ndi ndani? Ndi munthu. Mwana ngakhale ali mwana, sanamange kena alikonse, timampangabe declare ndi ndani? Ni munthu, chifukwa tino ali ndi moyo wa ndani? Wa munthu. Kuti munthu akhale munthu, akhale ndi moyo wa munthu. Olo galu akhala akupanga ma functions onse a munthu, ndi galube, chifukwa tama ndi moyo wachani? Zosiyana kwambiri. So chiyerochi ndi ufumu wa Mulungu zotani? Zili linked pena pake, nditona link yake. Ndikhulupirira timozenepe, right? Tiye tibwirireni. Taona ku Mateyu, Yohane, ophunzira ni ndani? Ndi Yesu. Osa aulalika zachani? Za ufumu wa ndani? Wa Mulungu, yes. Right, now ndimafuna tipite ku Luka, Luka chapter chani? Luka sona kambaso kwambiri. Luka chapter 10, atapezeka anthu 10 osatirake. Luka 10 verse 1 ndi Luka 10 verse 1, tawerenga nimene aliyo. Zitatha izi, ndikuwerenga kuchokera pa Luka 10 verse 1. Zitatha izi Ambuye anayika ena 70 nawatuma iwo awiri awiri pamaso pake midzi uliwonse ndi malo aliwonse kumene ati afike kumwini. Verse 10 aliyo. Verse 10. Ndipo salandira inu mmene mwatuluka makwalala ake, nenani, ingakhale fumbi Verse 9, sorry, verse 9. Ndipo chiritsani odwala ali momwemo, nimumwe nawo, ufumu wa Mulungu wayandikira, ndimunene nawo, ufumu wa Mulungu wayandikira. Mapano amenepe. So atabwera ngakhale 70, uthenga anasintha ngati no formula was the same. Ufumu wa obwera kwa ndani? Kwa inu. Ati mukachisa otani dwala. Now tete tioneni pamenepa akuti chani pamenepa, pa verse 17, verse 17 aliya. Verse 17. Yeah. Ndipo 70 aja anabwera mokondwera nanena, Ambuye, zingakhale ziwanda zinatigonjera ife m'dzina lanu. Ati ziwanda zinatigonjera ife mzina la ndani? Lanu. Now kungulalika ufumu wakumwamba, ziwanda zimatani? Zimagonje. Now mabwerega buku ina yake, ndati panayi kwina yake inali lawo kwati na mafotokoza zifukwa zina anthu ena sanakwatire achizimayi. Ndi amati panayi ina ake ndi chiwanda, ndi akangokwatira chiwanda chimamtenga ndi mmenya mwamuna waja mpaka amamusiya pati pompo. Nde kudali effort, nde ziwacha siku la effort ipite kuyakade, nde prayer band inonso panamapemphera munthu uja. Ndati mlaliki uja akumaliza anamva anthu akukuwa kuti. Ku room ya prayer band, naye mzimayo chalaponya prayer band, kumenyesa kukhoma, kumenya onse akumenya, dosati masewera manive. Ndi mlaliki uja zikhaba thamanga wapita ti kusegula chiseko, mzimayo chanamuyang'ana mlaliki uja, ndi mlaliki uja anatenga Baibulo lako, "Ndikuuze muzina Yesu Khristu, tuluka." Chona chinamba unthamangira manipesese, natenganso Baibulo lako, "Muzina Yesu Khristu utuluke." Chona sichinasiye, kulona amba uthamange tawa sati masewere, ndi chione chenera munthamangi sati masewera. Ndananabisala kuseri kwa nyumba mpaka zimene anamusa ayalole apa ndigwira, anathawa pita kuti ku polisi, maone ndana ku polisi kuja anabisala kuseri kwa makhala polisi aja, ndiye zimatola mwe muja apolisi anamukira, anathamanga kutulukano. Sopano mala ake pamene anapita ku polisi uja zinachitika nzabwamu mwakuti mwanapese mwano chimene afuna nena chokuti no ulaliki umene amalalika mkulu sunali uthenga wabwino ya andipesenebe kulalika uthenga kuti ulibe mphamvu naliwonse. That's not uthenga wabwino ya. Uthenga kuti ukamuleka munthu sipakhala power ina iliyonse aya yeti. Now, yeah, so now afterwards, of course, later on anthu aja anazakhala pansi ndikumpemphera zimayi, chiona chinatuluke mandipesenebe. Komano ukakumana ndi situation ngati imene pamene umazindika kuti ndikufunika uthenga wabwino, because muthenga wabwino pali mphamvu chifukwa it's connected ndi china chake chachikulu. Right now, chimene ichi ndikukhulupirira ndi chimene anachifotokozera Yesu. Ndipeze vesi yake imene ndikulambisa Luka 11 verse 20 anafotokoza. Luka 11 verse 20 aliya. Luka 11 verse 20. Verse 20. Koma ngati ine nditulutsa ziwanda ndi chala cha Mulungu, pamenepo ufumu wa Mulungu wafikira. So Yesu amapanga nyenenso zera ni zimanda. So mzimu wa Mulungu uliso connected ndi ufumu wa ndani? Chiyero chilinso connected ndi ufumu wa ndani? Ndikukhulupirira tinozenewope. So zonse zimene amapanga anthuwa amapanga chifanana ndi mzimu wa ndani? Wa Mulungu. Ndikukhulupirira tinozenepe. Now I think ndipanga ka series inake kankhani ya ziwanda and the like. Ineyo just a summary of everything, ngati mukhale mulibe chance kuti muonere. Munthu amene ali ndi ziwanda, inuyo musalimbane nazo, just make sure that no munthuyo abadwenso mwatsopano and Yesu Khristu. Pamene andi Yesu Khristu makhaso tino iweyo abadwenso mwatsopano, mzimu wake wa Yesuyo uli mwandani, ziwanda zimalukera pati. That's it. All I have to do ndi munthu wa ziwanda ndingomphunzitsa akhale Khristu. That's it. Za ziwanda, za fiti, ma attack, zonse zimathera pati pompo. And izi ndikuyamba from experience, osati kuyamba zoti ndingoyankhule zoti ndipita kwa munthu ndikamugwira chani, ayi, no. Ine sinafikepo ndi situation imeneyo, koma ma situation omwe ndakumana ndoti munthu amulodza afiti, amantambira ana ake afiti, mwakuti eti iye akuona ati sizikuyenda, it's now supernatural, eti any situation of that kind akutente amene wemphera ndingomphunzitsa munthu akhale Khristu. Sindimuza iyayi apapo munkhala iyayi, sindimuza imeneyo chifukwa teno munthu akuona ngati Khristu koma alibe mzimu wake wandani? Wa Mulungu. Eti ingomba kupemphera naye, and once the spirit is there, zonse zatani? All that is gone. Mandipesenebe. So experience imene anali nayo ophunzirawo iyi ndi yathube mpaka panopa. Yesu anatifera, sanatifere? Anatifere. Tipulumutsidwa ndi imfa yake, moyo wake, sichoncho? Pentecost inachitika, sinachitike? Ndi ya ife kapena ndi ya iwo aja chabe? It's for us also. Tinozenepe. So ifeyo ngakhale tawalasa uthenga wachani? Wa ufumu. Ndikhulupirira tinozenepe. Right, tendipitizeni, tikupite. Right, ten Luka chapter 19. Here Luka 19 verse 11. Now tuoneka chapter 19 verse 11. Ndibwerera mbuye. Luka 19 verse 11 adiya. Verse 11. Yeah. Ndipo pakumva izi iwo iye anaonjeza nanena fanizo, chifukwa anali ndi iye pafupi pa Yerusalemu, ndipo iye anayesa kuti ufumu wa Mulungu ukuti uonekere pomwepo. Iwo anaona. So anthu akumva imene Yesu akufotokoza, ufumu ukubwera pati pompano, mwandipese. So tikamakamba za ufumu wa Mulungu uli m'magawo awiri, tiona pompano pali ufumu wachisomo, ufumu wachisomo mmene Yesu ngati mfumu akulamulira m'mitima yathu, tiona. Ndi pali ufumu wa ulemerero pamene uzachitika pamene Yesu Khristu akutani? Akubweranso kachingati? Kachiwiri. Ndikhulupirira tili pamenepe. So ifanana anayandikira Yerusalemu, Micah 4 verse 8. Ah, anthu amakumbuka Micah 4 verse 8. Tawerenga Micah 4 verse 8. Amaona no pamene ufumu sipaja okay, mwina musanayiwerenge verse. Yohana atalalika, ophunzira alalika, 70 aja alalika, Yesu alalika, namata ngati aufuna ulalika uthenga ndi Yesu ufumu wamwamba ukubwera pati tiyamba kudyerera pa dziko lapansi pano. Ndikhulupirira tili pamenepe. So iwo amangochitenga chakuthupi basi. Ndikuonesani vesi lamachitenga kwa chithupi kwa so chifukwa wayandika Yerusalemu ata ufumu uja kutani ndi panopa. 10 Micah 4 verse 8 aliya. Verse 8. Yeah. Ndipo iwe nsanja ya nkhosa, chitunda cha mwana wamkazi wa Ziyoni, udzafikira iwe, inde udzafikira ulamuliro wakale, ufumu wa mwana wamkazi wa Yerusalemu. Mapano amenepe. So ufumu umafunika ubwererenso kuti monga ngati kale muti Yerusalemu, yes. So ma ulosawa chipangano chakale ambiri ena anakwanitsira chipangano chani chatsopano, komano muuzime Yerusalemu akukamba Yesu adzuka paso mwakuti. Ndikhulupirira tili pamenepe, right? So anthu anaona ndete ndioneni Yohane Luka chapter 7 nde Yesu tayena at verse 12, tayena verse 12 ariya. Luka, yeah? Luka 19 verse 12. Verse 12. Yeah, so pa verse 11 tawerenga kuti namaona tino ufumu wamwamba ubwera pati pompopompo, eh? Verse 12 ariyani. Pamenepo anati, munthu wa fuko lomveka ananka ku dziko lakutali, kuzilandirira yekha ufumu ndi kubwerako. Verse 13. Maandika ipompo. So akutino munthu wa ufumu, eti munthu wa ufumu ene ndani? Yesu, eti ati munthu wa ufumu anapita ku dziko la chani lakutali kwazilandira yekha chani ufumu, kenako anatani anabwera. So pali ma step awiri. Yesu afunika apite ku dziko lakutali, ndiye kuti kumeneko kumwamba akazalandira ufumu kuti meneko, kenako azatani azabweranso ndi ulemerero wake. So two steps, eh? Yes, right. Tiye tibwereni pambuyo, Luka chapter 17, Luka 17 verse yake ya 20. Afarisi nawo ndi analusa nawo. Verse 20. Ati chani? Ndipo pamene Afarisi anamfunsa iye kuti ufumu wa Mulungu ukudzali. Yeah, muchizungu ati no demanded mwachitana namugwenya akuti angutuzana udzalitiro fana munayamba Yohane, inunso mutudze eti tiye ati chani? Anawayankha nati, ufumu wa Mulungu sukudza ndi moni. Ah, baba basa walakisa. So ata ufumu akwalake ati sukudza ndi maonekedwe, mwanjirana siwakunja, afunika apite kaye kutali kwazalandira ufumu kuti ufumu uja wayambika pati, kenako azazo kachiwiri ndi ufumu achani olemera. Two phases, eh? Tiyeni, ati chani? Ndipo sazanena, taona uwu, kapena uwu, pakuti taonani, ufumu wa Mulungu uli mkati mwa inu. Basi, ufumu wa mwamba uli mkati mwa ndani? Yesu mkati mwa ndani? Christ in you. So this is the gospel. Tilipozerepe ufumu wa mwamba uli mkati mwa ndani? Paja mfumu ndiye ndani? Yesu, eti? Ufumu uzikula kumene Yesu ali, eti? And Yesu ali mkati mwa ndani? Na mwina ningochosa a certain, ningopanga address zinthu. Of course nthawi zida zimakhala zinthu zosakhala bwino kuti nthawi zida tikakumana nacho after address zinthu zimene anthu akayankhule, tipanga address nkhani ya pantheism, right? So I'm labeled in a pantheist right now. Kuli pantheism ndi chani? Pantheism ndionena kuti Mulungu ali muchina chilichonse, kaya muchakudya tikadya ndi tikudya Mulungu ali madzi, tikamwa madzi paja anana tino ndine madzi amoyo, ndine mkate, ndi tikadya bread tikudya Yesu, nkona timakhala ndi moyo tikamadya chakudya. So it's just rubbish, eh? Yesu ali mudzuwa. Now that is kwa ineyo ndi rubbish, eh? But I understand kuti anthu ena amakhulupirira zimenezozo. Ukafunsa Mulungu ndani, Mulungu ndi chikondi chani, akuuza zipatso za mzimu izi zichere mwanondo Mulungu alipodi, right? Is he a being? Ayi, that is pantheism. Tinozenepe kusiyana kwa pantheism ndi zimene tunena ife ndikumeneko. So ukaona ma accusers athu akamakamba za pantheism, amapanga atenga aonesa pantheism ayipanga define bwino bwino, palibe vuto naliyonse. Aonesa kuti pantheism akukhulupirira no Mulungu ndi universe, koma ine sindikukhulupirira zimenezo. Mulungu alipodi, ali ndi physical form. Mulungu ali kutiko? Ali kumwamba, tidzamuonera. Yes. Right? Yesu ali kutiko? Tizamuone. That's it. Mwapanga kill pantheism imenepo. Ikhupira tinozenebe. Now tikamati no mzimu wake uli mwa ifeyo, iye ali mwa ifeyo kuzera mwa mzimu wake, that is not pantheism, because we have already defined no Mulungu is a being. And even if look at the position ya ma accusers athu, mukaona bwino bwino amana yo pomwe amasindika kwambiri potino Mulungu ali pakati pano aliponse, Mulungu ndi china chilichonse. Ife tokana zimenezo. Mulungu si china chilichonse yayi. Mulungu ali kutiko? Ndi ndani? Mwana wake Yesu Khristu, right? Mulungu si mwalayo yayi. Tinozenepe. Komano Mulungu ali, Yesu sananena patino ufumu uli mwa inuyo. So it's another kungopanga define pang'ono ndipita mbali inayo nato akufanana basi, ndofanana. Ayi, anu ayi, tinozenepe. And munthu amapanga zimene imakhati no apanga no deception ino sopano. Akupanga dala kuti no angoyipisa mbali inayo kuti no mona, I mean, come on. Anyways, ngati munthu afuna now funso lero ngati makhati no chabwino, God the Spirit bwanji? God the Spirit sali ndi inuyo? Ndi by your definition ininso ndiye ndi ma pantheist basi, because God the Spirit ngati ali mwa inuyo, ali mwa inuyo, ndiye ndi pantheism imeneyo. Manipesene. So come on, man, let's tikhale honest pa nkhani. So ndimafuna kupanga highlight kamene koko before ntapita mu fundo zimene fulofulo za apa. Ndikukhulupirira tinozenepe. So sitikukhulupirira pantheism by the fact that tikukhulupirira kuli Mulungu amene ali ndi physical form, eh? Yes, amene ali ndi physical. Ndikukhulupirira zimene zonso nditi apangiratu to delete pantheism, because mu pantheism kulibeko Mulungu as a being. Kona amatha kupembedza mwala chani sino zake umapembedza mwala ayo basi. Nkhani imene I think ili settled. Tilimize sukuyenesa ukafuze. Sukuyenesa kupanga search because alikale mwana why by definition you become God yourself. Etu, that's etu. And imafika pamene koko kumene, right? Komana apa zimene kuna no tawerenga funda na no ufumu wa mwamba uli mkati mwa ndani. So timafunika tione ona kuti no ufumu wa mwamba udzaliti. Ndikuphera tinozenepe. Now tiye tipitirizeni Yohane chapter, yes, yeah, Yohane chapter 7. Yesu anazifotokoza izi yekha. Yohane chapter 7 verse 37. Tiwerenga verse kena tipita straight 10. Yohane 7 verse Masiku 37. omaliza alikulu la phwando, Yesu anayimirira, anafuwula ndi kunena, "Ngati pali munthu akumva ludzu, adze kwa ine namwe." Verse 38. "Iye khulupirira ine, monga chilembo chinati, mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwake." So ati Yesu akuti anthu onse amwe adze kwa iye ndikutani? Ndikumwe. So Yesu ali ndi chinaye chimene angathe kupereka kwa ndani? Kwa anthu amene ali chani? Madzi. Ukangomwa madzi amenewo, mitsinje ya madzi amoyo ituluka mwa ndani? 10 verse 39 akuti yani? Koma ichi anati za mzimu amene iwo akhulupirira amene akhulupirira iye anati adzalandire, pakuti mzimuyo panalibe pamenepo, chifukwa Yesu sanalemekezedwe pa nthawiyo. So Yesu sanalemekezedwe, nditi sangathe kupereka chimene alibe, right? Yesu pa nthawi ndi munthu eti, koma ine moyo wa Mulungu, right? Now because of chawo munthu sangathe kupezeka pena paliponse mungangati kale, right? Anthu amapezeka malo amodzi, eti? Moyo wachiyero uli mwa Yesu uli mwa ndani? Mwa iyeyo basi, eti? Tikapita Chipangano Chakale, ngati munaonera ulaliki wa Mose, Aroni ndi ndodo, panali kawiri nthawi imene Mose anakumana ndi mwala. Kwambirira Mose anauza ndendo tamenya mwalawo, madzi atani? Atuluka, eti? Kumapeto a ulendo awo anamuzati ukangoyankhula pachani, koma iye anawummenya kangazi ndi anthu amana ngati vuto lene anamenya kawiri. Iyayi, ati amafunika kumenye kamodzi. Samafunika saumenya, amafuna atani? Angoyankhula, madzi atani? Thana zati Yesu akufa kangati, kenako cha daliso bwera kwa ndani? Kwa ifeti. Kuti no kumayambiriroko daliso uzibwera azipereka chani? Moyo wake. Komanso tisanalowe kena, tisanapita kumwamba, daliso ulipo kwa ife bwanji? Nthawi zonse, the early rain and the latter rain, siyonje? Ndikupita timozenepe. So nkhani yake ndoti Yesu anafa kangati? Kamodzi. So madzi amene amwala amene ujawo umayambirira ndani? Yesu Khristu. Tikapita ku Zekariya amakamba za mwala amene uli maso 7, eh? Yes. Tikapita ukuku timaona mwana wankhosa amene ali maso angati? 7, eh? Anyways, kumano nkhani ndina kuti no kulemekezedwa kwa Yesu Khristu. Tikapita Yohane chapter 17, ndingoyipanga paraphrase tiwerenge ya Yohane 17 verse 5 munjizungamba ndono. Glorify me with thine own self. Munchichawo no mundilemekeze ndi inu nokha, right? So tikamakamba za the Father's own self, tikamba za mzimu wake wa ndani? Wa Mulungu, right? Chimene chimasiyanisa wina aliyense, chimene chimasiyanisa inu ndi ine ndi tonsefe panopa, tonse tikafa matupi athu azawonongeke. Chimene chizazisiyanisa ifeyo mu ufumu wa Mulungu wa ulemerero ndi chani? Mzimu umene tinapereka kwa Atate, moyo umene tinalani tinapereka. Tikafa mpweya wathu wa moyo umapita kwa ndani? Kwa Mulungu, eh? So mu mzukiro mzimu wathu umene mpweya wa moyo, eh? Uzaperekedwa mu matupi achani? Aulemerero, eh? So ine ndizayankhula mwina kuveka mmene ndikuvekera panopa, mamanerizo awo ndi Yohane tizazindikana choncho, ndikhulupirira timozenepe. So tikamapa tuno ati mundilemekezeni ndinu nokha, akamba za mzimu akandani? Wa Mulungu. Ifete anali ndani? Anali ali munthu. So pa nthawi ichi chitika chani? Yesu Khristu uja, tateni Machitidwe chapter 1, Machitidwe chapter 1 verse 7. Yesu auka, verse 6, anthu akumfunsa. Pamenepo iwowa atasonkhana pamodzi, anamufunsa iye, nanena, Ambuye. Okay, tawerengani verse 3 ka, verse 3 aliya. Verse 3. Yeah. Kwa iwonso anadzionetsa yekha wamoyo ndi zitsimikizo zambiri zitatha zowawa zake, naonekera kwa iwo masiku 40, ndi kunena zinthu za ufumu wa Mulungu. So Yesu chimene chinali pa mind yake kwambiri amanena za ufumu wa ndani? Very important. Even atauka amakambabe za ufumu wa ndani? Wa Mulungu, yes. Now muone anthu amene atamuyankhe, verse 6 aliya. Verse 6. Verse 5 anakamba tuno mubatizidwa ndi mzimu woyera masiku asanathe andani? Ambiri. 10 verse 6 aliya. Verse 6. Pamenepo iwowa atasonkhana pamodzi anamufunsa iye, nanena, Ambuye, kodi nthawi ino mubwezera ufumu wa Israeli? Ona chimene chili pamutu wawo chotino ufumu ufuna wabwerere kwa ndani? So ngakhale wafotokozera sakutha kumvesesabe. Ndikhulupirira tinozenepe, right? Now tapitizani. Verse 7. Yeah. Koma anati kwa iwo, sikuli kwa inu kudziwa nthawi kapena nyengo zimene Atate anaziyika ulamuliro wake wa iye. Yeah, verse 8. Verse 8. Komatu mudzalandira mphamvu, Mzimu Woyera atadza pa inu, ndipo mudzakhala mboni zanga Yerusalemu ndi Yudeya konse ndi Samariya ndi kufikira malekezero ake a dziko. Right, so Yesu anakamba kambirimbiri kuti atino ineyo ngati ndikuchosa ziwanda kudzera mwa mzimu wa Mulungu, ufumu wamwamba adza kwa ndani? Kwa ine. Ndikhulupirira munayi mafundo meneje. So ufumu wamwamba tanati ulumikizana ndi zinthu ziwiri, chiyero komanso mzimu wa ndani? Wa Mulungu, right? Tikawerenga pa Machitidwe chapter 2 verse 32 aliya ndi 33. Verse 32. Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa zaidi, tili mboni ife tonse. Kotero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu, nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anatsanulira ichi chimene inu mupenya ndi Mulungu. So ati ufumu wamwamba uli mkati mwa ndani? Mwa ine. Pa Pentecost Yesu yekha amene ali Adamu achiwiri, yekha amene anagwanitsa tchimo, yekha amene moyo wake udatembenuka kwa Mulungu ngawe mmene duwa limatembenukira dzuwa, yekhayo amene sanachimweko eti, yekhayo amene analenga umunthu kubwezesanso kwa Mulungu, yekhayo amene anali woyera kuposa amene anali mwana wochimwa, yekhayo amene anali mwana wa Mulungu, pa Pentecost anazozedwa ndi mzimu wa Mulungu atanalandira chani? Lonjezano. Ndikhulupirira tinozenepe. Analandira lonjezano imene chichitika nchani kwa iye? Akuti sakusunga lonjezano kwa iye yekha, atakuwatsanulira ndani? Anthu onse. Mwanjinena anthu awa akukhala ndi moyo wa ndani? Wa Yesu Khristu, eti? Komano pa ichi ndi china imene ndifuna tione, verse 34 aliyani, verse 34. Verse 34. Yeah. Pakuti Davide sanakwera kumwamba ayi, koma ananena yekha, Ambuye anati kwa Ambuye wanga, khalani kudzanja lamanja langa. Akupanga kuti masalimwe Ambuye mukhale, so Ambuye mukhale dzanja langa. So amene akuyankhula amenepo ndi Atate ni nani? Ndi Mwana. Andi ine amene nomwe ndi pasi passage imodzi yokha imene Mulungu mzimu anayankhulako ndi Yesu kapena ndi ala. Mungu ndipasa imodzi, right? Timakamba za 100,000, pano pati ikweze ikhale 1 million. Utipase vesi yoneno Mulungu mzimu anayankhula ndi Yesu, anayankhulanso ndi ndani? Ndana. Andi ndikuchera kulibe. Ayiso ayi, andi tikaona muno bwino, Mzimu Woyera is so vital to the plan of redemption. At least once, kamozi kokha ankhale ndi Atate ndi nani? Kulibe. So kulibeko Mulungu mzimu, koma Mzimu Woyera kuti ulipo. Right now ndakuti chani? Tiyeni verse 36 ali yani. Verse 36, werengani 36, mutu wa verse 36 ali yani, tiyeni. Yeah, idumphani 36 yetini. Pamenepo lizindikiritse ndithu banja lililonse la Israeli kuti Mulungu anamuyesa Ambuye ndi Khristu. Yesu ameneyu. So Yesu panopa ndi ndani? Ambuye. So pamene Mulungu amanati no Ambuye ananena kwa Ambuye anga khani padzanja. So Mulungu amakhala kwa ndani? Kwa Yesu. Yes. Kuti no Yesu jakhale ngati Ambuye, paja munthu amene ali Ambuye ndi amene amatani? Amalamulira. Tinozenewe. So pa Pentecost Yesu wazuzana ndi chani? Ni Mzimu Woyera kuti akhale ngati Ambuye amene akutani? Akulamulira. Tinozenewe. Koma akulamulira kutiko ati pamene azozedwa ati wasanulira Mzimu kwa ndani? Kwa ife tonse. Ndikhulupirira tinoze. So Yesu pa Pentecost wazozedwa ngati mfumu ya mafumu, koma kulamulira mitima ya anthu amene abadaso manje masopano. So ufumu wakumwamba ukuyambira pachani? Ukuyambira patiko? Pa Pentecost. Chiyero chimene lamulo sidatha kupereka, chiyero chimene aneneri sadatha kupereka, chikukwaniritsidwa mwa Yesu Khristu. Ndipo tikamawerenga chipangano, ine I like panopo kuwerenga chipangano chakale kwambiri, fano zimachitira umboni za chiyero chimene chili mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Ndikhulupirira tinozenepe. So tinapanga approach sanctuary age, kuipanga approach. Anyways, maybe there is something in here panopa I don't understand, right? Tikaona sanctuary age muno bwino, mana kuyimira cha thupi la Yesu, Koma kwambiri kupezeka kwa Yesu mwe mwandani mwa ifeyo. There was a time I used to believe not no mana ndeni zaudya zimene ukutani ukudya, right? Vegetarianism. Mwano, if I look at it, I don't see the link bwino bwino. Now sinopanga no, I'm still a vegetarian, yeah? Mwano khandira no ndimakufuna nawo no tikamaona Old Testament, yeah? You say jekupanga witness zandani za Yesu Kristu. Ndikupira tinoze newe. So apapa ufumu wamwamba kuyambira pati Pentecost kumapita kuti uku. That's why anena kuti aneneri onse wamkulu wawo ndi ndani? Yohane. Kufada onsewa analalika kufikira nthawi ndani? Samalalika za ufumu wa Mulungu kuti no uli panopa, amalalika kuti ukutani? Ukubwera. Naona example ya Mike. Koma Yohane amene no ufumu wamwamba uli pati? Ophunzira. Koma reality ya ufumu sina palibe amene anakumana nayo. Koma ndani? Kuyambira pachani? Pa Pentecost. So kuyambira pa Pentecost mpaka lero Yesu akulamulira, koma akulamulira kuti mu mtima mwathu, right? Kona tuno ngati ndikupanga izizi kuzera mwa Mzimu wa Mulungu, ufumu wamwamba wabwera kwa ndani? Kwa inu. Ndikhulupirira tili limodzi enope, right? Now ngati Yesu Khristu akulamulira mu mtima mwathu, siyonjo? Ndiye kuti no ndimafuna tione pamenepa, ndifuna ndipiteno madzi okuyano sopano, tiyeno kwa Galatiya. Apa muthawa ndi genda chabwino. I'm ready. Mano ndilalikebe. Agena chapter 4 verse 21. Now mwina tisanayiwerenge verse 21. Now tikamakamba zino uli pasi pa chilamulo kapena uli pasi pa chisomo, timapereka example iyi. Ine ndikuyendesa galimoto, nenda ika ndaisinje, right? Na mino laso ndali kubuyo, okay? Nde apolisi andipeza, akulu bwanji koti bebani, okay chabwino, ndakukhululukirani, pitani. Ndetino sindionjezeranso anthu folofolo, Ndera apa sindiliso pasi pachani poti lamulo lina ndiphinja fani na chimwe, ndilino pasi pachani pachisomo. Ndi fanino ndili pachi pachisomo, ndi apano sungano malamulo aja amene ali ayani apansewu. Wanipeza? So we take it uno tikamakondo uli pasi pachilamulo ndetino ndete mwina naba, eti? Ndiye chilamulo chimati usatani, usabe. Nde oh, ndili pasi pachani? Pachilamulo. Ndiye ndikapita kwa Yesu andikhululukira, ndiye ndino pasi pachani? Pachisomwe, siyoncho? Ndiye pamene ndili pachisomwe Yesu andipulumutsa kuti ndizikasunga ndo chani? Malamulo ajano. Mwandimvetsa nepe? Andikhulupirira almost aliyense we have that understanding yet. Now let me ask kunena kuti ngati pali evidence yonena kuti no uli pasi pa chilamulo, ndeti no waphwanya malamulo, ndeti no mawu kuti mene ndafotokozeramo. Tiye tiwerenge verse 21 liyani. Verse 21. Eya. Ndiwuzeni, akufuna kukhala omvera, kodi simukumva? Mwapamva pamenepe? Ndiye kuwerenga Chizungu: "Tell me, you that desire to be under the law, do you not hear the law?" Now tikapita ku Galatiya, vuto la ku Galatiya inanena kuti no anthuwa amauzidwa kuti azidulidwa, eti? Kupena kukhulupirira sizokwanirayo, azitani? Azidulidwa. Ndikhulupirira tinozenepe kuti okay, kudulidwa anthu amatani? Akadulidwa kenako amamba kusunga ma feasts, eti? So Paul sakulimbana ndi ma feast kwa Galatiya, analimbana nawo kwa Akolose. Akulimbana ndi foundation, anakhapa mdulidwe. Ndipo pamene wakhapa mdulidwe tino wachosa system yonse imene inali nthawi ya ndani? Ya Mose. Ndikhulupirira tinozenepe? Ngati wachosa mdulidwe, ndoti wachosanso ma feasts, eti? Ngati wachosa ma feast, ndoti wachosa system yoti uzipita kuti? Yerusalemu. Ngati wachosa imeneyo, ndotino wachoseratu chonse. Ndati munthuyo chimene akudalira ndani? Yesu Khristu. Ndikhulupirira tinozenepe? So akuwafunsa who you, so there are two governments, government ya chilamulo ndi government ya ndani? Ya Yesu Khristu. Kona nono Ambuye ndiye ndani? Ndiye Mzimuyo. Right now funso langa ndina kuti ndikamayankhula chimakhati akulu aja basi pano pano uthawapanga china yonse. Iya, sizoti uthawapanga china iliyonse ya Yesu. Kodi ali pa dziko lapansi mzimayi uja atagwirira mchigololo, anamuzati ndagwirira mchigololo, basi tapita ukapangeso, anamuzati ya upita usakatani na ngati uli mu ufumu wa Mulungu chilimonsenepe iweyo under the law, you know not no ndisachite chani? Chigololo. But uli ndi zilakolako mkati mwako, eti? Pamene uli pansi pa ufumu wa Mulungu, chimene akukupasa ndi Christ mwandani? Yesu mwandani? Akolosa 1 verse 27, eh? Eh. Akolosa 1 verse 27. Yesu ali mkati mwandani? Mwa iweyo. Ati Yesu amene ali mkati mwa iweyo akuwuza kunena kuti usatani? Usasirire. That's another deeper level tinonsenepe fatuno tchimo likuyambira kuti no watani? Wasirire. Koma likuyambira pene pene nono siyo obadwanso mwatsopano, eti? Pamene abadwanso mwatsopano apasana moyo wina, koma osati moyo wina chabe iyayi. Yesu ndiye amene ali mkati mwa ndani, ndi amene akuwuza chinenso kuti utani? Uchite. Akukupanga govern. Malamulo khumi amakamba za chiyero, right? Yesu ndiye amene akutipasa chiyero chake. Ma tikamakamba zachani? Za ma feast, eti? Ndi zonse zotani, Yesu ndiye mwanjirena ndiye ndithu nkhosa amene wapereka moyo wake pachana wazamwaze ati waza moyo wake, right? Yesu tikuona ma statutes ndi amene watipasa nzeru moyiluze, ndi amene atiuza ife Mulungu wathu ndiye ndani? Atate wathu. Ati mungapemphera muzipemphera no Atate wathu. Ndikhulupirira timozenepe? So tikamakamba tino tili under grace, tili under Mzimu, sitikamba zoti upite uzikapanga china chilichonse. That's the worst argument imene imakhala bisanati iwe apanga define ichi kenako. Anyways, but nkhani ndiona akuti amene muli pasi. Now tiye tipitizeni musimu. Tikapeza musimu, akuti yani pa verse, tingopitiriza Agalatia chapter 4 verse 20, 22 akuti yani? Pakuti alembedwa. Okay, Agalatia 4 verse 21 akuti yani? Nice. Okay, tiye tipitirizeni Agalatia chapter 4 verse 22 akuti yani? Verse 22. Pakuti palembedwa kuti Abrahamu anali nawo ana amuna awiri, mmodzi wobadwa mwa mdzakazi ndi mmodzi wobadwa mwa mfulu. Komatu uyo wa mdzakazi anabadwa monga mwa thupi, koma iye wa mfuluyo anabadwa monga mwa lonjezano. Tapano pamenepa ati azimayi angati? Awiri. Anaso angati? Wina akubadwa mwa thupi, wina akubadwa mwa chani? Mwa lonjezano. Zimene zikuyimiranso kuti no panali mapangano awiri. Pano chakale ukangobadwa ndiwe wosankhidwa, osakufuna kaya kufuna ndi otani. Pamene chipangano chatsopano. Ukubadwa monga malonjezano kuti ukubadwanso mwachani? Mwa mzimu eti, kubadwanso mwachani? Mwatsopano. Ndikukhulupirira tili mozenepe. Tendizeni musimali chani tiyeni. Izo ndizo zophiphiritsa. Verse 24. Ali nzophiphiritsa kuti chani tiyeni. Pakuti akaziwa ali mapangano awiri. Modzi wa ku phiri la Sinai akubalira ukapolo ndiye Hagari. Ati Sinai ikubalira chani? Ukapolo. Ukapolo ndiye chani? Sinai. Hagari. Ku Sinai kunachitika chani? Kunali malamulo angati kunemeneja? Malamulo 10, malemba, mwayeruzo, eti zonse zija, system yonse pa Sinai. Ati Bible ati ikubalira chani? Ukapolo. Ndikhulupirira tili mozenepe, right? Sinai nduna is just the Bible. Tiye ndali chani? Verse 25. Koma Hagara ndiye phiri la Sinai alabali nafanana ndi Yerusalemu watsopano, pakuti ali mu ukapolo pamodzi ndi ana ake. So anthu onse amene anali Ayuda amene amankana Yesu amasadabe chipangano chakale fa cha ndani? Cha Mose. Ndiye iwo zimene amapanga zonse amafunika azimvomereza ndi kuti Yerusalemu. Ku Yerusalemu pachaona chani? Ansembe. Ansembe amatumira mnyani mu Yerusalemu. Yerusalemu mwana chani? Kachisi. Mwaona? So maso awo onse amene anali chipangano chakale anali kuti kumeneko kukachisi. Ndikuphera tinozenepe, right? So now akupanga contrast ndiye 26 ali chani? 26. Koma Yerusalemu wakumwamba uli waufulu, ndiwo amayi wake. So akuti no, ifeyo kumatukangana Yerusalemu akuti Yesu ali kutiwo, salinso kuti ku Arabia ako. Ndikuphera tinozenepe. So akungopanga angosiyanisa mapangano awiri. Tiyeni ndachani 27. 7. Pakuti kwalembedwa, kondwera vyumba iwe osabala, imba nthungululu, nufuule iwe osabala, kuwawa kwakubala, pakuti ana ake aiye ali mbeta achuluka kuposa ana iye ali naye mwamuna. Verse 28. Koma ife abale, monga Isaki, tili ana alonjezano. So ife ndifana anywezana. Verse 29 akuti chani? Verse 29. Komatu monga pompaja iye wobadwa monga mwathupi anazunza wobadwa monga mwa mzimu, momwemonso tsopano. So amene anabadwa mwathupi pano pa current ndi ndani? Aisraeli, eh? Amene amabadwanso mwatsopano ndi ndani? Ndi Akhristu onse. Ndikuphera tinozenepe. Now amene akufunika zimanga push for pangano imene achika pa Sinai ndi Aisraeli, chifukwa by that atha kumkana Yesu. Ndikuphera tinozenepe. Mwana pano Akhristu akupangabe push pa pangano la chani? La pa Sinai, ndikumutengabe Yesu kuti zonse zipangati pamodzi. No, ndikuphera tinozenepe. So I'll leave nthawi mafunso mapeto, koma for now just ndimalize. So akuti no, amene akubadwa mwathupi ndi amene akupanga pangano la chani? Lakale. Amene akubadwanso mwa mzimu ndi amene ali chipangano chani? Chatsopano. Koma tisalana tikamakamba za chipangano chatsopano, ati ufumu wamwamba uli mwa ndani? Mwa inu. Amene ali mwa ife ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Now mundiuza nawo tuno mene zinali pasana azonse amene Mulungu atera ife tichita ndikubalika anthu aja, iwe ukwanisa, right? And mundiuza nawo tuno Yesu kukhala mwa ineyo ndati inchoyipa kwambiri apo ndati basi zayipiratu ndatayika. No, tinozenepe. Yesu ngati ali mwa ineyo, zonse zimene ananena ati no, nkhosa akadza kwa ine, zonse zimene simunazimvesesa azakuyendesani muchoonadi bwanji? Chonse. Choonadi panyaniya reality eti. Zonse zimene zili mchipangano chatsopano zogwirikazo zibwera kwa ndani? Pano pa tili mu feast yanji? Pentecost inaduse. Ndikhupe atino tili mu trumpets, chifukwa tikufuna tilalike uthenga wachani? Wabwino. And ikamamanga swell tikukumana ndi feast ya Day of Atonement to the living, eh? Tilonsenepe. Kenako tikudikira no kubweranso kwa Yesu amene azatengeke kupita kuti ma munthu amene ali mwa Khristu Yesu eti ati azakuphunzitsani inu choonadi chonse chimene mufunika mulalike pa nthawi ino. Yesu yekha amene angatiuze ndani? Ife. Kodi ati mukatengedwa ku ma prison, ati musaganizire zimene mutarani munga musaloweze yayi. Chifukwa chani? Mzimu Atate anu uli mwa inu azakuuzani yani zonse. So nkhani ili apa ndena kuti no, ngati Yesu ali mwa ineyo palibe vuto lililonse, ani ndili malo abwino kwambiri kuposa simene ndinalili kale. Right now tatete peze ndali yani. Yes. Verse 8. Galatians 4. Verse 8 ali ya. Verse 8. Koma lembo linena chiyani? Taya bwalo mzakazi ndi mwana wake. Pakuti sadzalowa mnyumba mwana wa mzakazi pamodzi ndi mwana wa mfulu. So sitingathe kuphatikiza zipangano ziwiri pamodzi, eh? Koma uthandiza pa verse 31 aliya. Chifukwa chake abale, sitili ana mzakazi. Ayi. Basi ana adani amfulu. Now tikamakamba za chisomo, Tito 3 verse 5. Ndifuna ndingowerenge. Tikamakamba za chisomo kuti tili pansi pa chisomo mwauli mwakuti kodi tikuti chani? Tito 2 verse 11. For the grace of God that brings salvation has appeared unto all men. Then for awerenge chichewa. Ayi Tito 7. Tito 3 verse 5. 3 verse 5 ariya. Zosati zochokera ntchito zachilungamo zimene Tito 2 verse 7 bwana. Tito 2 verse 11. Yeah. Tito 2 verse 7. Pakuti chaonekera chisomo cha Mulungu chakupulumutsa anthu. Mandikaye pomwe. So chisomo cha Mulungu chimene chimapulumutsa anthu onse ndi chito chimene tiyeni ariya. Ikutiphunzitsa ife kuti pokana chisapembedzo ndi zilakolako za dziko lapansi khale ndi moyo m'dziko lino odziletsa ndi olungama ndi opembedza. Papano pamenepe. So munthu amene ali pansi pa chisomo amene akusukira ndi mzimu wa Mulungu azitukwana, azingoledzera basi atayika akuti ana wapo azikhala ndi moyo wachani wachiyero, azitawukana zonse zoyipa zachani za dziko lapansi. Chifukwa tino ali mkati mwa yeni ndani ndi Yesu. Now ndi lamulo lililo limene atati atigwire ife panopa, eti atigwire aliyense amuyike mu selo ya yekha aliyense panopa, eti ndi amene kutisonga tsiku loyamba akulu mukanene Yesu, tsiku lachiwiri akulu mukanene Yesu, ena kuno akutengeni kuti akulu basi tiyamba kukuphani ino. Ndangati munomwe amene angakhalebe okhulupirika. Now chichitika mutu mwanu mwamba kuganizira nakhulupirira mpaka nthawi mutu mwanu mwamba kupanga kukumbukira mmene ino machitira kachika iko kakubwera babe mukuyesa tino iya ithawu pake badepeserebe zichitika mutu mwanu zimene zonse. Kono if uli pansi pa mzimu mezo ngandivute nali lonse ngati no fati ndi Yesu ali mkati mwa ndani. Do you think not know ma reformers aja kamapheda anali chinayi chapadera chokuti no anafika chino amakwanirisa pakana no atha kupheda? No, never. Anthu ajalera kuti no aine mzimu wa ndani wa Khristu, that's it. Yesu kuda anapheda, Yesu no anapheda nkhani yake itiyo iye anali mwana wa Mulungu zonse anazisiya. Mwatango amamfunsa kuti tatiuzeni mwana anavumira anapheda kati ife achina ma Arians amapheda nkhani yake iti. And if you look throughout history, anthu onse amene anapheda ma martyrs a Yesu sizonana ndi chinayi special ayi special imene mwayo anali ndi ndani Yesu, and Yesu mwayo amakhala akaleka uthenga. Now tiye tiwerenge nujeni Bible New Testament anthu amapheda akhristu aja kapena ayi. Kodi uthenga wa nthawi zonse amwene muzaphedwa muzaona uthenga makha zokhachokhacho basi? No. Anthu kuwerenga Matthew chapter 24 akuti chani Yesu akuti no zonse zichitika munisatu simutani you're not troubled. Zaitika nkone ileo msumurani. So mukwana makala amene Paulo amakamba ande kuti kuphera komano message yake ayikuli makhala yokamba za ndani za Yesu. Why? Penesa naye mwandani? And mwina nthawangu kambabe just a small snippet, eh? Ningopereka example yani. Ine panopa ndine munthu wodedwa mapeto. Right? Udedwa uche kuti noni machita daba. I remember ndakumana ndi zake naye. Anayizanga kwambiri. Kumana kuno no ndiyangana yonse. Ezangu ono munthu akunyasi none nchani kodi? Eti? Akulu aka ajajadi eti muno no mwina ali ndi furera kumana no akunyasi none nangu choka kupita nkati. Kupita nkati muno no padaye mana yake na panga train eh. Ono zamene commissioner. So akuna kuti no minda bwamo nditi niyo kandi kudwaya ndi nthawi apasira. Odeda aundiyankha mano aini mantha ambiri. Ngomazi akupita. Right? Now, what makes me kuti no ndizitha kupanga relate kwa anthu kuti no without any problem. Ine nthakuza no ifate Yesu ali mkati mweneyo basi. Otherwise, ndakakhala munthu wa depressed kwambiri. Because palibe munthu amene amafuna anthu azimunene. Chiyambira chimene. And sitimafuna tizikhala pakati pa anthu amene akutida, right? And look, ineyo olo munthu atandinyoza motani, ndimacheza ndi wina wake pa WhatsApp, ndi macheza ndi amandifunsa mafunso, ine ndimamuyankha ndi ampingo nditase kuti mpingo, it doesn't matter. Inuyo mafunso mwene ndikakhala tandipaseni mayankho, saundi andifunsesa mafunso ndiyankha, ndifunse saya kawe ndiwe ndane kana kafunsa pata na ndakuziwa sei mangoseka basi atosayankha awo ati wawina sanyoroke. Anthu amene awafunsawe obviously anthu oti amadana nane, right? And anditati tipange history, anthu amene amadana nane, and we did, I think, the best things. We were good to them and iwo sanayesa abwino kwa ife. Now ine I don't have any desire to know ndiapange harm kuti no iya awa ndidana nawo nanenso ndithana nawo. I don't have all that just because Yesu alikana mandani. And I remember before tamba vesa Yesu khala mwa ine, ndimakhala depressed mpaka depression inayamba ndimenya, right? Depression inayamba ndikudza fika chono no, am I wrong? That's when napanga study ya Musa ndi ndodo. No, Mulungu andionesera iyi, right? Manda amapesa Yesu mwa iwe, no, olo dziko lonse lakhala dana nane, ndibe nazo vuto. Actually panopa ndibenso vuto so, right? Ningopereka example, eh? Because Yesu alikana mandani and ndikhulupirira nati no olo chitati chisautso chidze, palibe vuto lililonse, bola ine ndikhale mwandani basi. That's it, that's it. So kusiyana kwa mapangano awiri ndi kumeneko, right? So you know kuti tikamakamba za end time, wewe uli ndi mantha, you know uli mchipangano chake chitichi, uli ndi Yesu kapena udelera pa ntchito zako kuti no pang'ono pang'ono zakudya sabata, kenako kutuluka mzinda, kenako no kusiya maphunziro, kusintha ntchito, kenako no uzadusano pa chisautso imeneyo nde ndi Listen, ine I believe not no kuti zonse zitha. Ningopereka chitsanzo, ma missionaries amene anabwera ku Africa ena amaphedwe, yes, akamasiya ntchito kwawo kubwera kuno ku Africa amakhala nawo zoti ngati usiyasiya ntchito basi Yesu munthu wa Mulungu amauza ena ake zimenezo amasokuzina ndi ndani mizimu andani kuno ku Africa kuli anthu akudona kuti no ndikatani ndikalalikire yet timonzene ndikubwade ku Africa kunoko ndiyamba kuta kulalika. Muganizana ana amapita ku skulu yake itiyo apanga homeschooling ayipona no mwana wako amapita ku skulu basi wewe watayika anayipona ana uzako zimenezo. No, just wisdom from God amauza zimene tilozenewe. So ndikuonera kuti no ngati uli ndi Yesu uli ndi china chilichonse chimene chingakwanirisa ona kuti no ukutenga iweyo kuti adosenso sotani, because chisautso chosiriza koma nonso kunakhalepo zisautso zina mbuyomu, zisautso zina sizinakhaleko, anthu anadusa bwanji, eh? Mwandipesa? So ngati anthu anadusa chifanane ndi Yesu, ndine ndikangane kudusa chifanane ndi Yesu, right? So tingopita pa 1 Corinthians chapter 1 1 Corinthians 4 verse 10, 1 Corinthians 4 verse 10 ali chani? 1 Korinto 4 chapter 4 verse 10 ali chani? Verse 10. Tili opusa ife chifukwa cha Khristu, koma muli ochenjera inu mwa Khristu. Tili ife ofowoka, koma inu amphamvu. 1 Corinthians 4 verse 10. Yes. Inu ndinu olemekezeka, koma ife ndife onyozeka. Tapona pamenepo, ife ndife ofowoka pano ndife amphamvu mwandani mwa Khristu, eh? Tinozenepe, right? So nimafuna tipite ku 2 Korinto, 2 Korinto, 2 Korinto chapter 4 verse 17 ali chani? 2 Korinto 2 4 Korinto 4 verse 17. Verse 17. Pakuti chisautso chathu chopepuka mkanganthawi chitichitira ife kulemerera kuposa kwakukulu ndi kosatha kwa ulemerero. Ati mazunzo athu ndi otani? Ndipepuke. Mwaona wenepe? Now anthu anamati amweni, let's be practical. Okay, ndi Bible inasiza practical, eh? Mwandipesenepe? Paulo anaphedwa bwa, anadwera mute. Stefano anaphedwa bwa, anachita unagendera ndi mwala amwe ndi anthu akugende mpaka mumwaliro mkutenza chibwana chimenezo udano umene unalipo pakati pa Ayuda ndi Akhristu mkazi unali chibwana. Before tono mmanenezera kuboma, kuganiza nene kuboma la Malawi azikuziwani kuli anthu ena ake ozunguza, kuganiza naye zamasera ndi zonse. No, timozenepe kuti no, akhristu amaphedwa ndi Ayuda oti apita kuboma kukatenga chilolezo, sene zamasewereyayo, right? Ndipo lana ni zotani zipepuka zimwe tikutani, chifukwa chani? Tengani verse 7 18 ati chani? Verse Yeah. 18. Yeah. Popeza sitipenyerera zinthu zooneka, koma zinthu zosaoneka. Pakuti zinthu zooneka zizakanthawi, koma zinthu zosaoneka zosatha. Pa pamenepe amayang'ana zinthu zosatani, zosaoneka. Pamene za Mulungu munzimu ndi chani, choonadi. Christ sikubwera, sikubwera. Ine ndichita kukhulupirira kuti ikubwera, and nthawi inake tiyambe kumwina kuphunzira buku la Daniel ndi Chivumbulutso. Mano isaso chikubwera ndipo chitipeza, yes. Komano sizoti ndeti ndizikhala ndi mani nthawi zonse, nthawi zonse chisakusura mwene nthawi atano mmakonzeka. Obvious inakonzeka, tinozenepe ngati ndi Yesu, mwanga ndilibe Yesu ndichite mantha kwambiri, pati sindingakwanise kudusa mthawi. Mwanga ndiye amene mpaka anafika kuphedwa ndikuukanso, ndini moyo amene ndini moyo wa iye amene anafa ndikuukanso, ndini moyo wa iye amene ali mwana wa Mulungu, ndikaopenso chani? Zimene ndi za practical, tinozenepe. So legalism kapena kukhazikitsa chonse chikupanga depend pa munthu osati pa Mulungu, ndimene amapangisa anthu akhale ndi mantha kwambiri. Komanso zisankho zimene anthu apanga amazipangisa tuno azipanga condemn azinzawo. Nthakuzana nanu nkhani ya country living yapangisa kuno ikhale ngati step kapena chochinga tuno anthu amene ali kukante ali kumwamba, amene sali kukante sali kuti sali kumwamba ya. Komanso ukante ngati kuli ma step enena ukhale kutali kwambiri, eh? Ena akunena za kuti kutali, ena kuti ayi ukhale kufupi kwambiri, eh? So pokhala ngati pali makamba awiri, ena ali kutali, ena ali kufupi, onse ali ndi anthu a Mulungu, awa ndeti awa si anthu I mean, nzichani zimenezozo? I mean, listen, ndi zinthu zokuti no umamba udabwa tino kuti how far tili kutali bwanji ndi Mulungu, tino tiyambe kumachitenga chinthu tino. Now inasema now tino tikamakamba za ma missionaries ambiri, ma missions ambiri, even though tino ampingo ina uliwonse amamangira kuti mtawuni kapena kumbali kumudzi. Yes, thank you. Mission ina iliyonse mukaone Livingstone ya chat mission ya mpingo ina mamangira kutiwo analeka za country living ndani? Nobody. Tiliwozenepe, it is just common sense. Ngati ndi Yesu uli ndi nzeru ya ndani munalino, Yesu alibe nkhosa zina zauchi, anthu akamulunga ndi mzimu wake. Ndikhulupirira tinozenepe nkhani ya country living kwakulu ndi nkhani ya wisdom. Ukapita kumudzi kuti amwene kuli zinthu zambiri, tinozenepe wakhala kumudzi uku ukapita kuti ukagwire ntchito ya ndani, ya Mulungu, ufuna utenge miyoyo ikokere kwa ndani, kwa Yesu Khristu. That's what you're doing, tinozenepe. Usati kupanga miyoyo kuti basi ndifuna ndikapulumuke basi, anthu basi makakondema anthu ena ndosakuchokako bwana, tinozenepe. So I mean, pali zinthu zambiri zimene zifuna tono anthu sazoti Christ mwayo ndi china chilichonse, atenga china chilichonse omwe kuyika pamalo pa ndani pamene pamafunika akhale ndani, pakhale Yesu Khristu. So zinthu zoti zinayi zabwino pa izo zokha azipanga zikhale zoyipa kwambiri, right? So even nkhani ya TV mpaka lero ndi ma videos ambiri ama atheist, ena ma rasta, ena ndipanga funa pange series yoti no country living ndi aina aliyense, marasta athu no tikhale kuti anthu atino kuli ena kananchosa ntchito, guess where amakhala khala kunja kwanzini. Ena akuti amwene COVID inavuta, tikhala kuti kunja. Makampani ena are man makampani athu apanga operating town azimanga ma lockdown 10 khale ndi kunja. Anthu ambiri ku Paris anatuluka mu mzinda wa Paris usiku tuno 12 kuisana kwani chifukwa zoti kukhala lockdown aliyense akhala muti. Do you think ino anthu osangopanga zinthu funda amisala? No, chinoze common sense. Mulungu atipasa ife mzimu wa chiziwiso. Ndikhulupirira tinozenepe country living palibe vuto, ndilibe naye vuto, komano munthu akangoipangisa kuti no ndiye ndi chipulumutso, ine ndikhala naye vuto nosopano. So that's why ndikupanga just series iyi, just kuonesana kwako ndi yabwino kwambiri. Health reform ndilibe naye vuto, komano munthu akangopangisa no iyi ndi chipulumutso yanga, ine ndikhala naye vuto ndi mumata ameneyo kuti no mpaka tikhale pangati. Pamodzi mkhwipira tinozenepe. Ikhala kuti ndi salvation by works. Yes, kwambiri. You are saved by what you are doing. Etu ndeti. You have left the man at the center amene akwena kukhala chipulumutso chako. Kwambiri. Then by definition, ngati ikakhala salvation by works, ine sakapulumuka mutani mosadikira leso inalisi mosadira inalisi Maona. Wonthangatira mkaimo. Yeah. So tikamakhala, let's put Christ as the center. Ndifuna ndimalize 2 Korinto chapter 3. Tumaliza 2 Korinto chapter 3, tiyambire pa verse 6. Verse 6. Verse 5 ali 10. Verse 5. Yeah. Sikuti tili okwanira pa ife tokha kuyesera kanthu monga kuchokera mwa ife tokha. Kukwanira kwathu kuchokera kwa Mulungu. Mapa pamenepe kukwanira kwathu kuchoka kwa ndani? Kaiweni ukupanga establish mission kandi wa mpingo wanji chinozenepe mission uona tino almost aliyesa kuipitisa kuti kunja kwacha kwa mzinda because afuna akhale ndi reach yayikulu. Anthu ambiri amakhala kati mwa mzinda. Okay, anthu amene amavota kumayi kunoku, vota amene amanga determine amene atakhale president, amene ali mzinda kapena ali kunja kwa mzinda. So anthu ambiri ali kutiko. So iwe ngati ufuna ufikire anthu ambiri, ufikira kuti kunje, komano mkati mwa mzinda mulibe anthu. So kumene Yesu atakusimikizira kuti upite, upita. And that's why no amene atino mizinda tapanga machalichi mange ma children rooms anjani mukhezi zinthu munzinda, mukhezi zinthu kuti ndikhupira timozenepe. So ukayiona nkhani ya okay, anyways, sindifuna nomene komano ukadonera kuti no ndi akulu ndibade kayi ndimalizise, ndimangofuna kupanga stress da kuti nkhani yaku si legalism eti, nkhani yako ndo no Mulungu akuyika matipo, right? So I think ndikhala ni nthawi yongopanga counter kuti no achina Livingstone, ma missionaries ena, ma missions ena osiyanasiyana ali kutiko chifukwa chani Mulungu anauza. So ningofuna ningopanga yonse bwinobwino and end pandani kuti Christ is the main object ya zinthu sitingapange. Yes, right. So sindife tokha chimene tapanga sichitikwaniritsa kwa Mulungu iyayi, right? Tiyeni akuti yani verse 6. Verse 6. Amenenso anatikwaniritsa ife tikhale atumiki a pangano latsopano, si la chilembo koma la mzimu, pakuti chilembo chipha, mzimu uchiritsa Uchititsa moyo. Tikaona amene lamulo linaperekedwa, kunaphedwa anthu 3000, akumbwire chifana anapembedza mafano, eh sichoncho yes? After under lamulo la chipangano chakale anaphedwa anthu 3000. Mose ali kumwamba apembedza mafano sika ena amapembedzabe, anaphedwa anthu angati? 3000, eh? Komano pa Pentecost ndi anthu angati amene anatembenuka mtima? Anthuso angati? 3000. Ndikhupira ting'ozenepe chipangano chakale, chipangano chachani chatsopano. Pa phiri la Sinai panaduka moto eti ndi mabingu uku, anthu onse anaoneka kuti pamwamba anali ndi malaya amoto pacha pamphumi pawo. Ndikhupira ting'ozenepe. So ndithu pali ma comparison ambiri, koma ife tili chipangano chachani chatsopano. Ine ndili kumenekoko. Verse 7 ati chani? Verse 7. Koma ngati utumiki wa imfa olembedwa ndi olotchedwa pa miyala Imakayipompa. So utumiki wa imfa unalembedwa pachani? Pa miyala. So munthu sangathawe ukamba za malamulo angatala paiso kuthawa papa, no, right? Tapeza nthawi tija. Kotero kuti ana Israeli sanathe kuyang'anitsa pa nkhope yake ya Mose chifukwa cha ulemerero wa nkhope yake umene unali kuchotsedwa. Tikalenga Exodus chapter 33 34, Mose anali ndi ulemerero fana amayankhula ndi Mulungu, eh? Anayankhula ndi Mulungu face to face, anapasa malamulo 10 kena nkhope yake mawala, anthu amachita kuopa kutani kumuyang'ana Mose. Ndikhupira tikonzenepe ali komano ulemerero unatani? Unachotsedwa. Afterwards anayamba kumayankhula Mose ndi face to face, eh? So tino zimene zine chipangano chakale eti ndafuna tipange contrast. Verse 8 ati chani? Verse 8. Koposa kotani nanga utumiki wa mzimu udzakhala? So akuti koposa utumiki wachani wa mzimu. Anapereka system yake ni ndani? Ni Mulungu kuzera mwa mwa Mose. Amapereka system yatsopano ndani? Mulungu kuzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Agalatia 4 verse 4, Mulungu anatuma mwana wake. Agalatia 4 verse 6, atipasa mzimu wa ndani? Mwa mwana wake. And I dare anyone, look, ineyo anthu amandisusa no. Okay, chabwino, kandiwerengere nthu Akorinto chapter 3 ndi mundiuze kuti kuthandiza kuti chani. You can't run away. Legalism sungaima kuti ndi ayi. Tawerenga ndi 2 Korinto chapter 3, kenako mundiuze. Ine sindifuna ndiyankhule kanthu. Tinozenepe. So wayima pa phiri lake litiro, la Sinai kapena phiri la Yerusalemu imene ili kumwamba? Pali ma Yerusalemu awiri, eh? Anyways, tiyembeze ndati yani verse 9, eh. Pakuti ngati utumiki wa chitsutso unali wa ulemerero, makamaka utumiki wa chilungamo uchuluka mu ulemerero kwambiri. So utumiki wa chilungamo utani? Uchuluka. Chifukwa tino chilamulo ndi aneneri zinali mpaka ndani? Yohane. Koma kuchoka Yohane pita uko, ufumu wamwamba utani? Kulalikidwa. Ndipo chilamulo ndi ndani? Aneneri zichitira umboni zachani? Zachiyero, right? So chiyerocho chikubwera mwa ife kuzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu pamene azozedwa. So ufumu wamwamba ukhala mwa ife kuzera mwa Yesu Khristu. Chiyero chikhalanso mwa ife kuzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. So righteousness, peace and joy, zonse zikubwera mwa ndani? Mufumu umenewu, mwa Yesu Khristu, utumiki wa mzimu. Tiyeni, akuti chani? Verse 11. Pakuti ngati chimene chili kuchotsedwa, Chikuchotsedwa ndi chiti? Tiyeni. chinakhala mu ulemerero, makamaka kwambiri chotsalacho chili mu ulemerero. Na mafuna nena chinthu ichi, sindikunena kuti malamulo 10 achotsedwe. Ndipesese akukamba za utumiki, ministration. Utumiki timauziwe, utumiki tikuuziwa, ministration, eh? Government yatino tili pasi kuti tizere kwa Mulungu, tizere mu system ya chilamuloyi. Zimene zarani? Ministration yatani? Yachotsedwa. Tili pasi no pandani? Pa Yesu Khristu. Utumiki tinonsenepe. Now napanga last time tinabwera, napanga utumiki ulaliko tino sabata limayima mukumbukire amene nalipo. And I should not know, tikamakamba za sabata, ineyo sabata simayipeza pa Exodo 20, ndikuyipeza pa Genesis, eh? Because ndi eternal principle imene ili pakati pa ine ndi nani? Ndi Mulungu. Ndikhulupirira tinonsenepe. And tikaona bwinobwino, inali nkhani yoti Mulungu anapanga spend time ndi Adamu ndi Hava. And ifa ya nthawi imene Mulungu ananala, nthawi ndi yodalitsidwa mpaka nthawi yachani? Zamuyaya. And pa chifukwa chimenecho, chinthu china chachikulu chimene chichitika mu Edeni ndi ukwatise. So zimene zizi Mulungu anasankha kuti aziyike malamulo 10 ndi kuziteteza, ngakhale sizinali kuti chiyambi chake chipo. Yesu ananena kuti chani? Ukwati unayambira kuti mu Edeni, eh? Sabata inayambira kuti mu Edeni se. Pachana tino sabata inalengedwa ife anani, osati munthu chifukwa cha sabata, eh? So sabata ikuyambira muti? Mu Edeni, eh? Ukwati ukuyambira muti? Kumano zonsezi ndi ma eternal principles za Mulungu. So mu plan ya chipulumutso, Mulungu akupangisa sabata ikhalenso mpumulo umene ukupeza mwandani? Mwa Yesu. Akupangisa ukwati kunena tuno, that's chipangano chatsopano, eh? Akupangisa tuno ukwati ukhale pakati pa iye ndi ifeyo ngati mkazi wake wandani? Wa Yesu, because izizi zichokera muti? Mu Eden. Ndikhulupirira tinozene kwakwe. So sinonati sabata nditi ayi, no. Ere komano mungandipasa sabata pa Exodo 20, ndikuyembekezana kuti musetere china chilichonse chimene lamulo ikutani? Likunena. Munthu akangoti akatole nkhuni la sabata, mumuphe pati? Chifukwa simungufunika muzisankha yayi. Amene mufuna mukhale pa sabata lamulo, kodi simumva chimene lamulo likunena? Chiliposenepe. Koma ineyo I'm not, I'm free in Christ, eti? Nthamanga china chilichonse, koma sindifuna ndipange zonse kuti zindimange ineyo. Ndikhulupirira tinozenepe. Chomwe tikunena apa nchinena kuti ministration ya chilamulo, lamulo ndi aneneri zonse zikupanga witness, zikuchitira umboni za ndani? Za Yesu. So ifeyo tikakakamira pa ndani? Pa Yesu. Zimene mati usachite, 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 Yesu anatani? Anakwanirisa. Sanabweza chosalamulo, koma anatani? Anakwanirisa. Ndakutipasa moyo umene unagonjetsa moyo khawo umene unapanga zonse. Akutipasa ndani? Ifeyo. Kuti no zimene iye ananena kuti anthu akamvesese za chiyero, akutipasa chiyero chenichenicho, right? Anyways, tateni tamalizisa name. Verse 12. Yeah. Pokhala nacho tsono chiyembekezo chotere, tilankhula ndi kukhazikika mtima kwakukulu. So ine ndakhazikika mtima pa chinthu ichichi. Tiyeni, ariya. Verse 13. Yeah. Ndipo simunga Mose amene anayika chophimba pa nkhope yake, kuti ana Israeli asayang'anitse pa chimaliziro cha chimene chinali kuchotsedwa. So chimene chimachotsedwa ndi chani? Ndi ulamuliro, being under the law zinachotsedwa. Tili no basi pachani? Under, not kuti lamulo laphwanyidwa tino basi uthapange na ichonse, no. Chilamulo chingochitira umboni za ndani? Za chiyerocho, sichoncho? Right? Chinthu chikakhala nini, mboni amakhala ofunika kapenayi. Ine ndikagula malo, nini ndi mboni yanga. Mboni ndiyofunika, siyofunika? Mboni imangochitira umboni nda chenicheni ni nani? Malo ndagula nda malamulo 10 achitira umboni za ndani? Chiyero tipeza mmalamulo kapena mwa Yesu? Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tiyeni akulu, tiyeni. Verse 13. Verse 14. Koma mitima yawo inaumitsidwa, pakuti kufikira lero lomwe, lero lomwe lino, pakuwerenga mwa pangano lakale, chophimba chomwechi chikhalabe chovundukuka chimene chili kuchotsedwa. So tikamaona chipangano chakale, anthu ena amaona tino juice amene anamwa okoma kwambiri ine ndi Sinai basi. Timaona the best juice ndi Sinai. Ndi akamaona imene amaona no zinayi za ulemerero kwambiri, amakanika kuona beyond mwanimvesa inepe. Koma ano chotchingacho ati achichosa mwandani? Mwa Yesu. Meaning to say, ngakhale Mose amene amasika anali ndi chophimbe, anthu amati zapadere. Komano mwa Yesu Khristu sezija sikanthu, chenicheni tikupeza mwandani? Mwa Yesu Khristu. Tiyeni kuti chani na mwina anthu ena atha kubali kati pa vesi ya okay, tawerenga. Koma kufikira lero, pamene awerengedwa Mose, chophimba chigona pa mtima pawo. So monga ngati ophunzira amati tafanani chophimba. So anthunso akamawerenga za Mose amazilenga tino zili applicable mpaka liti? Komano anthu amachita kusankha malamulo 10 18 apa timuphe munthu, ayi tisamuphe. Okay, ngati izi ndi system Yesu, kodi ndifunse, kodi mapereka nkhosa, simapereka nkhosa chifukwa chani? Yesu ndiye mwana wa chani? Wa nkhosa. Ndikhulupirira timozenepe. Kodi no tikamakamba za ma statutes, right, ma statutes onse mene anali timasunga onse? Ayi, why? Kodi Yesu alipasa ife nzeru kumvetsa china chilichonse? Ndikhulupirira timozenepe. So pa izi zambiri zotino ifeyo tikumvetsa why tikuzipanga, why sitikutani, sitikuzipanga, right? Chifukwa tili mwandani? Mwa Yesu. By ma statutes onse ndokambanso even ma feast, timapita kukasunga ma feast ngati no, right? Tinozenepe, chifukwa tili pansi pa ulamuliro ine, Yesu alikale mwandani? Mwa ifeyo. Ndikhulupirira tinozenepe. Now kuti munthu ukatenge chiyero ku chipangano chakale, mafunika usunge china chilichonse ndendende, ngakhale malamulo angati, kuti ukhale ndi chani? Ndi chiyero. So lero anthu amakopetano ukamasunga malamulo 10 uli ndi chani? Komano chiyero chenicheni chimene akutiuza ife kuchipeza mwandani? Mwa Yesu Khristu, of which umboni wake ukuchokera kwa ndani? Kwa paja malamulo 10. Tapitiza ndali ya timalizise. Verse 16. Koma pamene akatembenukira kwa Mulungu, chophimbacho chichotsedwa. Mwaona amenepe ndiye akuti chantiyeni. Koma Ambuye ndiye Mzimu. Ambuye ndiye ndani? Mzimuyo. 1 Korinto 8 verse 6 timaja tinayoleza kwambiri pachani, pakuti kwa ife kuli Mulungu mngati? Mmodzi, amene zonse zichokera kwa ndani? Ndipo zonse ndi ifenso mwa ife. Ndipo kuli Ambuye angati? Ndiye ndani? Yesu Khristu. Ndikhulupirira tinozenepe. So Paulo ayemba kalata yoyamba, akulemba nayo yachingati? Yachiwiri. Ndakutiza fino Ambuye ndiye ndani? Mzimuyo. Akati muli pansi pa Mzimu, anthu kodi Mzimu ndizipanga chiti? No, simbalika yayi. Muli pansi pa ndani? Pa Ambuye amene ali ndani? Ndi mutayikaso bwanji Yesu? Ndikhulupirira tinozenepe. Mutayika bwanji Yesu? How? Tiyeni ati chani? Verse 17. Ndi pamene pali Mzimu wa Ambuye, pali ufulu. Mwaona pamenepe, pamene pali Mzimu wa Ambuye pali chani? Pali ufulu. Verse 18 ati chani? Koma ife tonse ndi nkhope yosaphimbika, kupenyerera monga mwakalilole, amene tikumuyang'ana si Mose soya, kumuyang'ana ndani? Yesu Khristu. Mosatani? Mosaphimbika soya. Tiyeni ndati cha? Osaphimbika kupenyerera monga mwakalilole ulemerero wa Ambuye, tisandulika mchithunzithunzi chomwechi, kuchokera ku ulemerero kunka ku ulemerero, So monga ngati kuchokera monga ngati kuchokera mwa Ambuye, Mzimu. Ambuye Mzimu ine ndani? Yesu Khristu. So tikusinthika mu ulemerero kupita kuti mu ulemerero. Sizoti tikuvinyika mu nyasi mwapanga nzo no. Ndikhulupirira tinozenepe pepe. So the real issue here ndikukhala mwandani? Mwa Yesu Khristu. Agalatia chapter 5 last verse. Agalatia chapter 5, ndimafuna tiwerenge mu NLT, eh? Agalatia chapter 5. Agalatia chapter 5 verse Tione pa tiyambire pa verse 16 ariya. Verse 16. Koma ndinena, muyendeyende ndi Mzimu, ndipo. Musapitse chilakolako cha thupi. So kuti munthu akakwanise kukhala ndi chiyero, anthu amene "Ah, ndati sitigonjetsa tchimo, iya iwe basi suicide ndi victory over sin." No, ngati mukufuna kuti musakwanise zilakolako za thupi, ngati mufuna mukhale ndi chiyero, muyende ndi chani? Zimakamba mzimu ake ambuye ndiye ndani? Mzimuyo. That's where title yawo lalikaka ngucho ukubwera right now. Ndikuyankhula mwina amamphamvu kapena mungati mwamakani, because anthu ambiri samvesesa yayi, amafuna akhale pa Sinai paja, akhale pati pamenepo, Yesu yabwera azapeze pati pa Sinai po, kuti no apulumutsidwa ndi chisomo kuti azisunga chani? Lamulo. Andipesa penepe? Yeti chiyero chimene chimakapita pa Sinai chikupezeka kale mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Tatene ndakuti chani? Verse 17. Iya, tiyeni. Pakuti thupi lilakalaka potsutsana naye mzimu, ndi mzimu potsutsana nalo thupi, pakuti izi zilingana kuti zimene muzifuna. Mwapaona amenepe? So amene ali mwa mzimu eti azitsutsana ndi zinthu zachani? Zathupi zija. Tiyeni, ndatiya. Ngati mzimu wakutsogolerani, simuli omvera lamulo. Mwapaona amenepe? Mzimu awutsogolani, simunomvera ya muchizungu ati yani? If you under the muchizungu ati yani? Verse yanu ineyo mwawerenga verse ya Verse 18. Verse 18, eh? Eh? You are not under the law. If you are led of the Spirit and not under the law. So under the law sometimes ati aphwanya lamulo, wachimwa kena kuno. Ngati kusokera ndi mzimu, kusokera ndi Yesu, eh? Suliso pansi pa ndani? System ya Mose ya siliso pansi pa iwe, iyo nkhala ngati mboni kulozera pa ndani? Kwa Yesu basi. Ndikhulupirira tilimozenepe, right? So uli pansi pa mzimu, suliso pansi pa chani? Pa lamulo. I will have to do a whole series kungoonesa Old Testament how ikutionesera za ndani? Za Yesu, kuti timvesese Pasca, zonsezi mafeast amene akubwera, tifuna timvesese kuchoka chipangano cha yani? Chakale, chimene chili mboni za ndani? Za Yesu. Uli pansi pa lamulo, suliso pansi pa chani? Pa Yesu. Uli pansi pa Yesu, suliso pansi pa chani? Pa lamulo. Sungakhale pakati pa iyayi, eh? Right, tiyeni ndali chani? Verse 19. Ndipo ntchito za thupi zionekera. Dumphani verse, pitani straight ku verse 21 aliya. Verse 21. Yeah. Angu kuledzera, mchezo ndi zina zotere, zimene ndikuchenjeza nazo, monga ndachita, kuti iwo akuchitachita zotere zalowa ufumu wa Mulungu. So amene achita isazala ufumu achani? Anyatchula zoyipa zonse pamenepo zimene akhristu timadana nazo. Chinozenepe, ukachita izi sola ufumu achani? Tiyeni, pitizani, ndiyeni. Koma chipatso cha mzimu ndicho chikondi. Paja mateno ngati uli pansi pa mzimu, suliso pansi pa chani? Palamulo. Ndafuna atisiyanise eti. Tiyeni, verse 22 aliya. Chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, chikhulupiriro, chifatso, chiletso. Kukana zimenezi palibe lamulo. Now mchichawa musimu za verse inkani balesi pamene kuwerenga mchizungu, NLT, Galatians chapter 5 verse 23, ndikuwerenga: Gentleness and self-control, here there is no conflict with the law. Mwaiva pamenepa? Amene ali mwa Khristu akhala ndi zipatso za mzimu woyera zimene zili zabwino kwambiri, zonse zimene even munthu amene amakhala pansi pa lamulo amazifune, koma azipeza mwachani? Mwa mzimu, siyoncho? Ndiyo nena kuti amene ali ndi zimenezizi palibenso kusona ndi chani? Palibe. Chifukwa chani? Chilamulo chichitira mboni za ndani? Za Yesu basi. That's the place of mabuku a Mose ndi aneneri onse a Chipangano Chakale. Their place ndi kuchitira mboni za ndani? Za Yesu. Koma chifukwa tikwambira nthawi ya Yohane, pita uku tikukaniza ufumu wa ndani? Wa Mulungu. And if I'm bringing Mose ndibwesa chilamulo, bwesa achipangano chakale, nkhani yaku ndichitira umboni ndani? Yesu. Malo ake ndati ndamene ndikukhulupirira tili akwakule. Tapitiriza, ndawo liyani? Verse 24. Ayi, awerenge pafupi, ikudula sinanga mic na even zonse zikaveka nawo in the final year. Agalatia 5 verse 24. Koma iwo ankhristu adapachika thupi zokhumba zake ndi zilakolako zake. Mabwana amenepe, 10 verse Ngati 25. tili ndi moyo ndi mzimu, ndi mzimunso tiyende. Okay, ngati tili ndi moyo ndi mzimu, ndi mzimunso tiyende. Basi, hanake nditi ndi imeneyo. So. Munthu amene angafuna andipange accuse kuti apa ndi kuti basi alamulo inathera pa mtanda, zamimbiri kubwerekete, athaonera zimenezozo. Mwano zimene ndikufotokoza ine ndikukhulupirira zikumveka, right? Ndiwerenge verse imene ayomaliza, Aroma chapter 3 verse 21. Malo achilamulo, sindinati lamulo chinatha, chilibe ntchito, iyayi. Chilamulo chilipo, komano silili pansi pachani? Pachilamulocho. Ine si Aroma 3 verse 21. Yeah, atija. Koma tsono chilungamo cha Mulungu chaoneka popanda lamulo. Imaka ipompo. Chilungamo cha Mulungu chaoneka chopanda cha zikomo. Tapitiriza. Yeah. Chilamulo ndi aneneri achitira ichi umboni. Yeah, so malo a aneneri, malo a chilamulo ndikuchitira umboni za ndani? Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. So with that, I think tathera pompa. We can have a small discussion kana kuti pemphere.